Ассаламу Ӏалайкум. Моаршал да массанега. Дала хоастам ба вай тахан вӀашагӀкхийтта. Хьо яхаш, адамаш белгалдаьккхача тайпара, вайна эшаш а, хӀанз дергдоацаш гӀулакхаш да из хьона. МоллагӀа къаман гӀулакх, кӀезига вай дош дулдале, айденна кӀезига кхы дешагӀа да аз. Дала хьа мел кхелла дола халкъаш, адамаш, Дала Къуръан чу хьалохе, аз тайп-тайпара кхеллад шо, ну, тайп-тайпара къамаш долаш кхеллад шо, шо вӀаший долаш, хӀу долаш, вӀаший гаргало йолаш, еррига йолаш. Из, и со фу ала гӀерт, хӀаьта берригаш бусалба нах ба беций. Берригаш Дала хьа мел кхеллараш, бусалба мел болаш бола нах, бусалба вежарий ба. ТӀаккха хьа мел кхоллача хана бусалба болаш хьакхелла нах, хӀаьта дӀахо боккхаларца ший-ший никъ хьалаьцад нах, дин оагӀув яхаш теркалча. ХӀаьта да бусалба вежарий, цхьа уж хила безаш, дерригаш цхьаннахьа ялсмала гӀоргдолаш Дала къахетам бой. ИншаАллахӀ, Дала аьнна дале. Из моттиг ма йий, хӀаьта иштта долаш а Дала къамаш долаш, тайпаш долаш, тухумаш долаш хьакхеллад нах. ХӀара къаман ший-ший оамал енна, ший-ший мотт ба, ший-ший гӀулакх да. Тахан цхьа хаттар лу-кх отташ. Со гуржий кхоллаш волаш варий из, даьла? Е со хӀирий кхоллаш волаш варий из, е гӀазкхий, е эрсий, е черсий, моллагӀа кхыча къамах со кхоллаш волаш волаш тахан гӀалгӀа хьакхеллав со, да. ГӀалгӀа, да-нана гӀалгӀай болаш, дай-ноаной берригаш гӀалгӀай болаш хьакхеллача, тӀаккха из оамал, гӀулакх, мотт са къаман денна долаш дола хӀама сона денна хул из тӀаккха. Со укх къамах со кхелла хилча. ТӀаккха юха цудухьа кхоана хоаттам хургбий хьогӀ аьнна хеталу. Аз нохчо, хӀирий, кхывар кхоллаш волаш гӀалгӀа ма кхеллавий хьо. ХӀаьта аз хьона денна совгӀат дар, мотт тахан совгӀат да из, культура совгӀат да, хоза гӀулакх совгӀат да. Из дӀаденна долаш дола совгӀаташ, дийшача наха дукха кхийтта уж хаттараш бала, аз цхьаццачар ший-ший тайп-тайпара хаттара жоп лу цох. Уж хоаттам хургбий хьогӀ аьнна хаьттача, цу хьакъ аьнна жоп, лард дизза жоп луш ца луш моттиг хул. Из нагахьа санна хоатте, из шийна Дала денна совгӀаташ лела ца дича, леладаь деце саго, кӀалвусаргвий хьогӀ аьнна хеташ моттиг я. Амма цхьан дийшача сага аьлар аз, иштта хоатта дийша хӀамаш аьлча, аьлар, кхоана къематдийнахьа хьа эздели, гӀулакхи, мотти дувцаш мукъа хургвий хьогӀ аьнна. Ну, мишта тайпара да тахан дунен тӀа вахаш хилча саго, Дала хьаденна совгӀаташ уж хилча, леладеш, цунца ший никъ а лаьца ваьхача, бусалба дина духьал доацаш дола хӀама ше лорадеш, саг ваха веза аьнна хет сона, хӀана аьлча, ца вахе, хӀара сага ший генетически Дала Ӏочуделла ма дий из, ший къам лорадеш, ший къаман саг хила гӀерташ, мел чӀоагӀа шийна мотт хой, гӀулакх ца хой, тахан моллагӀа вай къаман вола саг, гӀалгӀа вац хьо, е гӀалгӀа яц хьо аьлча, чӀоагӀа хала хетар хургда. Е нохчашта хургда из, е сийлашта хургда, кхычоа хургда. Ший къаман хӀама, ший къам дукха дезаш, ший къаман оамал дукха езаш, ший цу къамах хиларга дог доахаш хила гӀерташ хул саг. ТӀаккха из мо цудухьа, визза со гӀалгӀа ва яхаш бе хьабеттар пайда мичад, нагахьа санна гӀалгӀай оамал цун дегӀах ца йоале, гӀалгӀай мотт цо ца лебой, гӀалгӀай гӀулакх цун ца хой. ТӀаккха аз фу ала дезаш хул, просто е дий хьона ший, е бусалба саг ва со, е иштта Дала хьакхелла саг ва со аьнна ала дезаш хул из нагахьа санна. Со фу ала гӀерт, къамаьлаца вӀашагӀдоагӀаш хила деза цун гӀулакхаш. Нагахьа санна хьа гӀулакхаши къамаьли шоай вӀашагӀдоагӀаш ца хилча, кхоачаш хила ца цу къамах хьа цӀий дар яхаш. ЦӀий мича дӀачудеттача кхычахьа дӀадотт. Масала, со цамогаш хиннав цӀий эшаш. МоллагӀа цига, ну, гуржи вале, нохчо вале, черси вале, цхьанне цӀий хьадаьккха, черси цӀий со хьаште хьатӀа а тайса, соца дӀа ма додий из. Из мо цӀий дӀалел, ший поступкаши, гӀулакхи, оамали, ший леладеш дола хӀамага хьежжа, ма йий из национальность яхаш дола, из къам яхаш дола хӀама. Тахан вай хьадийта дош, бакъдар аьлча, чӀоагӀа бехктокхаме хаттар да из, дезал кхебар, дезал хьаоттар, дезал баржар. Бехктокхаме хаттар да, чӀоагӀа дукха уйла е езаш хаттар да, вай хӀара ден дий хьона ший-ший, хӀара саг ший-ший тайпара уйлаш я. Укхаза халагӀдар фуд укх хаттаргахьа? Цхьа дӀаяздаь, Ӏодилла правильное воспитание ингушской семьи, правильное вот воспитание детей в ингушской семье, и там обычаи, традиции, или важные моменты развитие ингушской семьи, и там, фу оал цох, роль отца в ингушской семье, роль матери, иштта белгалъяь дӀаяздаь цхьаннахьа дац из. Из ца хиларах дӀаяздаь хилча хьаийца, Ӏодийша со вешийна. Хьаӏомадаьдар, Ӏодешаргдар, Ӏома ца дой, цох кхетаргвар из. Цудухьа из ца хиларах хала да из. Тахан хала да. Арахьа бахачарна кӀезига хала да дале, кӀезига дӀагаьна ваьнна саг, ший цӀагӀара моттиг дагаух, из цу юхь тӀавагӀа гӀерташ, цо даже дикагӀа дукхагӀа сохранить ца до гаьна ваьнна саг. Е цӀагӀа вагӀар, ший массахана из долаш даь цунга дӀа ма Ӏомий, ер долаш дар малагӀча хана чухь яхаш, из дицлуш нийслу, цудухьа моттиг хӀанз яхача тайпара дӀаяздаь ца хилар хало я из. Йоккха институт я-кх, академи аьнна арча я-кх, дезал кхебар гӀулакх дий. Духьал вай къаман доацаш малагӀча къаман. ХӀана аьлча йоккха чоалхе из, чӀоагӀа дукха уйла еш, дукха вӀаштӀехьадаккха дезаш хӀама да. Из дезал яха дош. Аз вай меттаца мишта да, мел вай дош хьалаьцачул тӀехьа цхьадола дош хул шийца цун маӀан долаш. ТӀаккха дезал яхилга беза нах яхилга из дош дий ший. Дезал беза нах хьа. Безаш бола нах. Те, которых ты любишь, или которые тебе нужны. Из дезал, цун маӀан, малагӀаш ба уж дезал, мичахьара денз хьабоагӀаш ба уж. ТӀаккха, масала, даь-да ва, даь-нана, цунца даи нанеи бий, царех хьабаьнна цар дезал ба, цар дезалий дезал ба, тӀаккха цар дезалий дезал бале, уж цхьана бахаш бола нах бий шоай. Е цар лай бале, лай, е царца, цар чулита, цар кхоабаш лелаш саг бале, кхы. Из цхьа дезал хул цар. ТӀаккха иштта да и цул совгӀа, духьал хьа цӀийх хьабаьннараш бий, царех мара дезал ца оалаш хул. ТӀаккха из дезал, цхьа саг керте латташ хул цу дезала. ТӀаккха цу дезала цхьа саг керте, хӀанз керте латтар фу аьлча, главный дий, голова семьи. Из голова, глава семьи, из чӀоагӀа лоархӀаме лоархӀаш хиннад вай къамо, хӀана, цхьан саго яхар из хилча, атта ма дий массанена. ТӀаккха цу нагахьа санна даь-да е даь-даь-да дийна вале, воккха саг вий цӀагӀара. Из дийна вале, из вале, цо яхар да. Массанена кӀалман волча, ӀокӀалман волча. Цун воӀо да, нусо да, цар дезал да. ТӀаккха из даь-да дӀаваьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха даь-нана юс, даь-нана дӀаяьлча, тӀаккха даьга кхоач. Ну, ший маӀан яха гӀулакх из-м воӀо леладу, нана дийна яле. ХӀаьта цу наьнаца дагавоагӀаш мара цо дац из, и моллагӀа хьанийсденна долаш дола хӀама, цун хӀана аьлча, цун маӀан фуд аьлча, воккхагӀа вола саг, оалаш да-кх из, воккхагӀа вола саг каша, каш дий, саг дӀаволлаш да. Каша цхьагӀа гаргагӀа ва, Далла цхьагӀа гаргагӀа ва из, Далла. Даьла вий, цунна гаргагӀа ва из цхьагӀа хьалхагӀа хьаваь хилар. ЦӀенагӀа долча хӀаман цхьагӀа гаргагӀа ва из, и цхьагӀа каша гаргагӀа ва из, валар дий цун, гаргагӀа ва из цхьагӀа ха ду цун дукхагӀа яьнна хилар. ХӀана аьлча, воккхагӀа вола саг да леш хьалхагӀа, зӀамагӀа вар, тӀехьара леш хӀама доагӀа. Из бахьан долаш, из саг воккха воландаь, цун дукхагӀа бӀаргадайндаь, хьалха вообще хӀанз тахан оал, боккхий нах лархӀа беза, воккха дас-нанас яхар де деза, даьга-наьнага ладувгӀа деза, бусалба динца хьайцача ма дий из, даьца-наьнаца саг дагавоалаш хила веза, дас-нанас яхар деш, хӀана аьлча Дала йоах, ший новкъост ма тохалаш, даьцеи-наьнацеи дика хилалаш. ТӀаккха из шоллагӀа гӀулакх даь латташ, ну, Къуръан аят да, дагадоагӀац, цо дийшача тӀаккха. Ну, цо аз эс дийшадар из. ТӀаккха иззал чӀоагӀа ба цар бехк даьи-наьнеи. Тахан цу мысль дӀаялар са, ала венав. ХӀанз из, цу дас-нанас деш дола гӀулакх, цар кхоачашдеш дола гӀулакх, хӀа, уж боккхий нах сам безаш. Цу дас-нанас яхар дукхагӀа хӀама де дезаш да, фу бахьан долаш йоах цар яхар де. Цкъа дале, хьалха мишта хиннад, хӀанз тахан дукха кечалаш я хоам хьаэца наьха. Хоам божмар кечалаш хьаяьжа Ӏалалал тох. Ну, средства массовой информации, доступ информации. А хьалха цу замана воккха саг мара кхы доступность, доступ хиннаяц к информации. Цу воккхача саго хьона хьаденнар, цу ховчо хьааьннар мара, хьа дӀа а ваха, Ӏодийша, е телевизор дӀачухьажа, е дий хьона Ӏайха дӀаваха, хьаӀомадаь, из возможность хиннаяц. Цудухьа геттара чӀоагӀа лоархӀаме хиннад из гӀулакх. Цу боккхагӀчарга ладувгӀари, уж лархӀари, хӀана аьлча цар хьона хьа ца деннар дац хьона. Ӏа хьайна бӀаргадайнар-м хьаэцаргда, масала, тахан е хий, эггара хьалха бӀаргадайнад сона е хий. Из мишта мала деза, Адама сога хьа ца аьлча, сона ховргдац. Ну, со чӀоагӀа хьога волча, тӀаккха ер тӀаьрдолга сона хайча, кӀезига ваьгӀа, ваьгӀа, хьажжаккха цхьан тайпара се хьожаргва со ер фуд хатта. Бакъда цига ха дӀагӀоргья-кх. Со ер тахка из яьлча. Из ха дӀаяхале, хӀа, Илез, хьогвенавий хьо, ер молаш да хьона, цо хьогал дӀайоаккх аьнна хьааьлча, аз Ӏамат из ха йолгьяц. Цудухьа из информаци йоацандаь, хӀанз тахан фуд, моллагӀа цхьа хӀама бӀаргаяйнай интернета чу, цун цвети, цун объёма Ӏочуязъяьчул тӀехьагӀа тысячами хьона из хьалу, фу оал цох. ХӀа, эзараш, эзараш дий хьона, тайп-тайпара хабар хьатосс цо, хоамаш хьалу, иштта да хьона, иштта да хьона, иштта да хьона аьнна. Из хила мег, из хила мег аьнна. ТӀаккха из хьатахка, из аьттув цу хьа хиннаб. Цхьа, и шоллагӀа, ер ший къаман, хӀанз тахан, аз фазийнад вай кагий нах бий, царна юкъе, мехкарашта юкъе, кӀанташта юкъе, ший къаман гӀулакх Ӏомадара цхьа сутаре, цхьа Коазой Ӏийсас аьлар, цхьа самец ба аьнна нах. ХӀанз кагий нах бий, чӀоагӀа самец ба аьнна хӀама Ӏомадара. Из чӀоагӀа дика хет сона, мала аьлча, хӀана, хьалха дӀаяхача заман хӀанз цхьа 10 шу, 20 шу хьалха, 15 шу хьалха, 25 шу хьалха, цхьа кегаденна зама, мохк хьакхоллаш, цхьа нах дий хьона, цхьа шоаш фу леладу ца ховш, и коммунизм хила лаьтта, массанена юха из дӀа а яьнна, юха хьаэтта, цо кхедаь хӀама юха полностью дӀа а даьнна, юха тӀаккха керда хӀама хьаэтта, нах бубанчул тӀехьагӀа, цу юкъа цхьа, мишта аргда, цхьа ма хетта къаман хӀама дий хьона, цхьа оамал, мотт, цхьа бала боацаш, нах духьал вахарца мара кхы уйла йоацаш, лергвоацаш, ший ваха вусаргволаш, цу хӀаманца уйла йолаш, кхийстан даьра дукха хӀама юкъе дисадар. Из ца ховш, хӀанз дукха нах хул боккхагӀчарна юкъе Ӏа дӀахаьттача хьона, цох фуд хьаала ца ховш. А къаьстта тахан кагий нах къахьега деза, чӀоагӀа сутара хила веза, ший хӀама хьаӀомадара. Ӏийсайна дена самец хила веза. Тахан эггара хьалха вӀашагӀкхеташ вола со хӀанз дезал бий, дезал, цхьа хаттар хьаде безам бар са. Дезал кхыча къамашка хьежачул тӀехьагӀа, маре сесаг вӀашагӀ ма кхийттинге, цар дезал хьаболабенна, вай да хайшачул тӀехьагӀа, вай дезал къаста ца къасташ сохраниться дукха да. Фу бахьан долаш да из? Вай цу хана цӀа оттача хана институт аьларий вай, семья. Из вӀашагӀдолча хана, вӀашагӀделлача наха кӀоарга маӀан долаш хӀама да из, чӀоагӀа кӀоарга хьаькъал долаш, зеркал долаш нах хиннаб уж. Из хинна ца хилча, иштта хургдар. Хала зама хала йоландаь латташ я, и вахар къам ший кӀезига доландаь, чӀоагӀа хала бокъонаш оттаяьй цар цига, правилаш. Семья хьавӀашагӀъелла. ЙоӀ тахан мо, хӀанз тахан оаш дехьа цхьан оагӀорахьа мехкарий ба, цхьан оагӀорахьа кагий нах ба, аьттув ба шоайла бӀаргагургбеце, е интернета чу гӀолла аьттув ба, е деша вахача аьттув ба, балха аьттув ба, мичахьа бӀаргагу уж. Цу хана цар фу даьд, цар Ӏооттаяь бокъонаш мишта хиннай? Хи тӀа яхача мара йоӀ бӀаргагуш хиннаяц. Из хи тӀа яхачул тӀехьагӀа зӀамсаги йоӀи шоайла цхьаь латташ бӀаргагой, цу зӀамсага даьшта, цу йиӀий даьшта, цу шаккхе наькъа бехк а баьккхай наха, иштта латтар цхьаь лаьтта йоӀи зӀамсаги. Яъни уж дий хьона цхьа сий доацаш боахаш хӀама дац, хӀаьта уж цар кхы цу тайпара хӀама кхы цхьаькханен дергдоацаш, царех бехк а баьккхай, хьанех йоӀ иштта латтар аьнна. ТӀаккха ший йоӀ наьха зӀамсагаца дӀаэтта латтар аьнна ца алийта, дукхача хӀаманна, дукха хӀама дергдолаш да-нана хиннад. ТӀаккха из цхьа правило хиннай, из хала хургдолаш, дий, вӀашагӀкхетар хала хургдолаш. И шоллагӀа, хьавӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа хӀанз уста-устанна бӀаргаяц хьона, гой. Уста-устанна бӀаргаяц, бай хӀанз тӀехьагӀа-м кӀезига кхы тайпара да из. ХӀаьта цу хана цар фу деш хиннад, тахан маре сесаг вӀашагӀкхийттад, уж къаьстта бале, уже цун уста-устанна дац уж, сесаг дӀаяхача тӀехьагӀа. Хиннад уж цхьан хана, бывший. Но тахан карарча хана хьа сесаг ца хилча, хьа уста-устанна хилац уж. ХӀаьта царех хьалвала везаш хиннав из. Из ший сесаг йица, из ший йита-йита, къаьста-къаьста, ший вахаш вале дий, хӀаьта дий цу ший уст-нанеи уст-даи хиннача нахага, ший сесага даьна-нанага хьалвала везаш, царех лоравала везаш, иштта царна тӀа ца оттавала. Царна ший бӀарг ца бейта, из моттиг лорае езаш хиннав. Из хала ма дий сага леладе. Цхьаъ из да, шоллагӀа тӀаккха. Цо из йита-йита, шоллагӀа цо саг ма яьннинге, тӀаккха шиъ уж хул цунна, уж лорае езаш бола нах. Ши тайпа хул цун гаргалонийн межа, эздел гӀулакх леладеш. А нагахь санна цо из йита цхьаькха цо яьле, тӀаккха а хул из. А из иштта моттиг я тӀаккха. Шиъ, кхоъ, йиъ саг йоалаеш яхар, динца вай йоал ма йой саг йиъниг кхаччалца. Цу заман хӀанз цхьа саг йоалаяьр саг ший. Возможносташ хиннаяц наьха, аьттув, таро хиннабац. Цхьа саг йоалаяьчул тӀехьагӀа цох кхоачам бе, шоллагӀа саг, цхьаькха дицийча, урду де, урду лакха хиннад чӀоагӀа. Урдун гӀулакх. Урду лакха лаьттад йиъ дӀадала дезаш да. И цу йоӀах бӀаргтохара гӀулакх, хӀанз юха тӀехьашка ма гу со. Из йоӀ хи тӀа ха, иштта, цига мара бӀаргагуш хиннабац, ма хӀанз тахан, масала, укхун дог эттад, цхьа хьанехк йоӀ я хезад, саг йоалаяь, хезачул тӀехьагӀа. ТӀаккха из йоӀ бӀарга ца еча йоалае йиш мичай, из могаш йоацаш я, из хьаькъал я, из гӀов дех кеп цун мишта къастагӀа я, яц, из ма дий теркалде дезаш. ТӀаккха саг цу йиӀийца дагавала, из бӀаргагу веза укхун. ТӀаккха укхун фу ду? Укхун гаргарча наха, укхун даьша-ноаноша из йиӀиг яхача царна юхе гӀолла, шоай, цар гаргара болаш, шоай гаргара нах лоха. Ваха-вахе, царцига зӀамсаг дӀа а ваха, именно из цу йиӀий даьшцига ваха йиш яц укхун, е ваха Ӏоха йиш яц. ТӀаккха цул тӀехьагӀа дӀа а ваха укхо, цар лоалахошка е цу йиӀий гаргарча нахаца Ӏохайна, из йиӀиг цига хьаехе. ТӀаккха из йиӀиг хьайийха, цар чӀоагӀа хала чолхе из, хала вӀаштӀехьадаккха дезаш гӀолла. Иззал хала вӀаштӀехьадаьккха из хӀама денга, тӀаккха из цудухьа семья яхаш дола хӀама из дезал. Из вӀаший ца къаста, из лораде гӀерташ юха. Хьо къаьстача тӀехьа юха. Ӏайха де мел дезаш дола хӀама, хьадала деза урду, юха хьо цӀаькха юха саг лохе йиш лела везар, кхыдар, кхыдар дуккха хӀамаш доацача. Из бахьанца лорадеш хиннад, из, ну, бахьанех цхьа бахьан мара дац из. Тахан вай дезалхо хьахинначул тӀехьагӀа, оаш зийна хургда, даи нанеи шиъ ма вий керта цӀагӀа. Дезалхо хьахинначул тӀехьагӀа эггара воккхагӀвола дезалхо вий, цунна дукха теркам бу дас-нанас. Из дукха теркам бу, дешаргахьа дале, е цун тӀадувха барзкъа эцаргахьа дале, е дӀа хӀаманга дӀа-хьа вахийтаргахьа дале, эггара воккхагӀа дезалхо, е кхалсаг из яле, е маӀасаг из вале, кӀаьнк яле. ХӀанз фу бахьан долаш да из? Хойша. Хьалхара хилара дукха из хӀама бац, уж фу де деза, цудухьа вай шоай ма дарра, деррига шоай йолаш йола ха яле, таро яле, царна дӀатӀайийтаргда. Цун хӀама яц, из да цар. Из дика хилча тӀехьа йоагӀа, тӀехьа боагӀаш цун тара хилар даже, из мара хургда. Да, дӀабаьлча воккхагӀа хьожа болаш, из тара бийр. Кхы бий? Из хьайгара хьатӀа. Цига дукха да цига маӀанаш. Кертера бахьан малагӀа да аьлча, да, цхьа хӀама белгалдоаккхаргда аз шуга. Ер хӀама иштта мара хила йиш яц шоана, ер иштта мара дац. Ер аз яхача тайпара да шоана, аьнна, хӀама дац шоана. Вай тахан шо мо из дагадоха дезаш, со се ва сайна, сайна из юха кердадоаккхаш, хӀана аьлча, кердадоаккхаш хилча, кердадаккхаргахьа пайда ба шоана, Дала ма йоахий вай. Цудухьа, фу оал цох, дагадохаш хилча, дагадохаргахьа пайда ба шоана. Цудухьа со се сайна из дагадохаш ва, вай цхьана дагадохаргда вайна ер деррига тахан. Ер иштта мара хила йиш яц шоана, аьнна, хьаязде, Ӏодилла, кийча уллаш хӀама дац шоана. Цудухьа. Из хайтаргахьа яхар аз. Цун бахьанаш-м дукха да, но кертера бахьан малагӀа да тахан, воӀ хьаву цӀагӀа, кӀаьнк воккхагӀа. Из кӀаьнк бесса цӀен, ди, дика хетар сона. ЗӀамсаг цунна кӀаьнка деррига дий хьона, цунна из воккхагӀа лоархӀаш, из хьачуваьлча дӀа ма да бераш дий, из воккхагӀа вола кӀаьнк хьачуваьларе, нана хьалгӀотт. И ший лоархӀам ба цо, цу воӀа берашта воккхачарна бӀаргагойташ. Цун дий хьона лерхӀам ба, дас, нанас лерхӀам ба, тӀаккха цунца да-нана дагадоагӀа цу воккхачун санна, е да дӀа ма ваьллинге, воккхагӀа вус из цӀагӀа. Ший вежарашта юкъе, дезала юкъе воккхагӀа вус из, воккхагӀа висачул тӀехьагӀа, хӀана аьлча цхьа корта хургболаш дий. Е да дийна мел ва, дас яхар деш дӀа ма болхий, цхьа корта ба из, и цул тӀехьагӀа, да венначул тӀехьагӀа воккхагӀа вола воша отт. А кхалнаха юкъе, мехкарашта юкъе йоккхагӀа йиӀиг хул иштта. Цун нана дӀа ма яьллинге, цо юхе йисача, цунга маьре баха шоаш Ӏохайша бар юха хьаьша ма боагӀий уж. Шоайла дий хьона наьцал лела ма дой цар. Из наьцал леладеча хана цу юкъе гӀулакх цар талхадоацаш. ЙоккхагӀа нана санна дий хьона, из йоккхагӀа йиша хул, да санна воккхагӀа воша хул, даи нанеи дӀаденначул тӀехьагӀа. Из санна оттадаьд, корта цаӀ хургболаш, ладувгӀаш йола моттиг цаӀ хургья. ХӀана аьлча, ваьлла ваьнначо ший-шийна хетар дувцаргдоацаш пхи пӀелг ба, пхи пӀелго ший-ший оагӀорахьа ераш гӀерташ хилча, хьавӀашка бийна могаргдац ераш, хьавӀашка къовса. Бий хьабулбац, дакъа хьагӀерташ хилча. Цудухьа, дий хьона, тӀаккха цхьа пӀелг боацаш Ӏа хьабаь бий пайда бац. ТӀаккха из бахьан долаш, из бизза, дий хьона, бий хургболаш, хӀаране ший-ший из моттиг цар теркалъергйолаш, воккха цхьа корта хургболаш, дагадеха хӀама да из. ТӀаккха даи нанеи цар гӀулакх дезала хьалхашка тахан оаш зен де хац хьаца. Кхыча къамашта юкъе, хьаца тӀехьа вайна юкъе дулдант из. Сона дукха бӀаргабайнаб наьха цига лоалахошка, даь-вежарашка, е сай цӀагӀа, е ноанахошка, дӀачувахаре хьа, нагахьа санна из марсийска шоайла раьза доацаш дале, шоай бер долча, е наьха бер долча, е вообще йистхилац шоай. Из даи нанеи шиъ, цар дунен тӀа, дий хьона, хӀанз мишта да, гӀалгӀай киста, дикача къонахчо сесага хӀама тохаргьяц, дикача сесаго маьра духьа баге тохаргьяц аьлар. Дикача къонахчо сесага хӀама тохаргьяц аьлар. Фу яхар да, из хӀама тоха ца езаш, ший гӀанд, ший моттиг ховш хургва из, из хӀама тоха езаргйоацаш тайпара из кхалсаг хьакийчъе хьаькъал хила деза цун. Цунца сабаре, дий хьона, чу, тӀаккха цига сона мишта хет, кхалсагах латаш вола саг вий, цу кхалсага, масала, тахан оалий вай, маӀа саг, тахан маӀа саг кхалсага тӀаоттаваь ва-кх вайца, маӀа саг кхалсага тӀаоттаваь витав, тӀаккха маӀа саг массаза хац даржа кхалсаг лакхагӀа ва оал вай. МаӀа саг массаза хац кхалсаг чӀоагӀа ва оал вай. Иззал чӀоагӀа волаш кхалсага тӀаоттаваь вола маӀа саг нагахьа санна цу кхалсага тӀакхувдаш, из цох леташ хилча, укхаза цун нийсса ӀокӀалвенначул тӀехьагӀа мара цу кхалсага тӀакховдаргвац. Цу кхалсага боарам тӀа из, е цул лохагӀа, эсалагӀа хул из. ТӀаккха аз иштта хетаду из, хӀана аьлча, цу кхалсага ше Ӏа нийсвенна, из кхалсаг шийла чӀоагӀа йолга, из кхалсага ший кхы дӀаде хӀама доацилга, ший кӀалвисарга, ший ийшарга хайначул тӀехьагӀа мара цу кхалсага тӀакховдац маӀа саг. ХӀана аьлча, кхалсаг, нагахьа санна хьо чӀоагӀа валаре, хозий хьона. Е иштта да, е вешта да, аьнна, кхалсаг даьнначул тӀехьагӀа хьо чӀоагӀа ва, цо из хьадой. Цо хьаде тагӀац, тӀаккха хьай слабость проявлять ду, хьай эсала хилар къоабал ду, хьай эсала хургва хьайна хайначул тӀехьагӀа, тӀаккха кхалсага тӀакховда хьо. ХӀана, уже теха, йитта, итта из хьадайта гӀерт хьо. Из цудухьа, из моттиг чӀоагӀа лорае еза, тӀаккха юххьанца, дий хьона, ха деза маӀа сага ший. Кхалсага тӀакховдаш вола маӀа саг. И ший маьра духьа баге йиташ йола кхалсаг, ши хӀама чӀоагӀа во лаьрхӀа да, эсала лаьрхӀа да. ТӀаккха даьи нанеи шоайла долаш дола гӀулакх дезалашта хьалхашка эр беза. Тахан даи нанеи, вообще-то, психологи, цо йоах, психологаша йоах, тахан дас-нанас бера хьалхашка цар дӀахьекха долаш дола хӀама дий, хоза гӀулакх дале, е дий хьона шоайла уж вӀашагӀлеташ уж бале, е дий хьона гӀареш уж бале, из бера бӀаргабайча беро юха хьаэц. ТӀаккха из бахьанца из моттиг чӀоагӀа лорае еза, чӀоагӀа важный моттиг я из. Къаьстта из хӀама вай даьша чӀоагӀа лорадеш хиннад цу дезалхочоа хьалхашка, мари, сесаги. Из фу бахьан долаш да? Нагахьа санна дас цӀа бӀеха дош а аьнна, цӀа во дош а аьнна, из ший сесага сийза йоаккхе, цу дезала авторитет хургьяц из нана. Царна лоархӀам хургбац цун нанна хьалхашка, хӀана аьлча дас дилла дий хьо, иштта я хьо, вешта я хьо, ба вайна, ай, цӀи яла хьо, хьа ворхӀе да вала хьакхийца, из хила хьона, воша хила хьона яхаш, маьрой ба. Сардамаш дахар дика дац цӀагӀа дале, шозлагӀа дале, юха сардам цо боаккхе, хӀама цо тохе, цу кхалсага, кхалсаг лагӀа тӀатӀавеначул тӀехьагӀа мара де дац маӀа саго. ТӀаккха цхьаькха оамал я вай къаман. ХӀанз тӀехьагӀа хац сона из хулий. Нагахь дезале хургда из, массанахьа дац, хьалха керте фу хиннад, тахан дас дезал хьакхийнаб вай. Дезал хьакхийна, воӀа саг йоалаяьй, къонгашта саг йоалаяьй, мехкарий маьре бахийтаб. Маьре бахачул тӀехьагӀа къонгаш дӀаболабу. ДӀаболабенна баьлинге къонгаш, тӀаккха цар фу ду, да волча хьачубоагӀий уж сайна, хьачубаьхкий, хӀара сайна боагӀий, е шоай аьттув болча хана боагӀий. Цу хана кхы цхьаккха хӀама дар хӀана да, хӀанз мишта да? Е да цхьа цӀа, воккха саг, и цун гонахьа, дий хьона, даьна гонахьа цхьа бахьан цӀалгаш хьаде, аз тахан мо доккха цӀи хӀанз. Доккха цӀа дий, гӀалгӀай доккха цӀа хӀанз, цхьа зал мисал хьона хургда ялх-ворхӀ комната йолаш. И цар еш хилча, ерригаш еш хиннараш кхо-йиъ комната мара яц. Уж зӀамига хиннай, 2 на 3, 2 метр 2, 3 метр яхе, масала. Е дий хьона 3 метр, 3 метр, ах метр, иштта мара йоацаш. ТӀаккха цига чу уж вӀашагӀтехе бахаш хилар бахьан долаш, духхьал шоай готи мангал мара кхы хӀама доацандаь, цар берригаш сайна хьагуллу, шоай дала хӀама яц, ше хьаваьча, чӀара ба-кх из, форель бий, ше хьабаьча метте мара фу Ӏодаллалца йоах форель. ТӀаккха саг дий хьона, саг хул, ше хьаваьча чугӀерташ хул саг, мел чӀоагӀа дий хьона из къа волча, ший да-нана долча чугӀерташ хул из. И мехках ше ваьлча, укхаза кхычахьа аравахача хана юха цо мехка чувахача, ну, иштта Дала цох деллад. ТӀаккха цудухьа хьагуллой, уж хьагулбенначул тӀехьагӀа фу деш хиннаб? Ӏа фу даьд тахан? Фу леладаьд Ӏа, Ӏурден сарралц ше леладаь долаш дола хӀама, дага, воӀас догӀа оалаш хиннад, ер даьд, вож даьд, тӀаккха цига метте, из вот как бы, цар хӀама деш хиннад, хӀара дезале деш хиннад из, из денз да доацаш де дезаш хӀама хиннад, нагахьа санна из гӀалат ваьнна вале, вала цо цхьа зӀамига укх шин пӀелга юкъе ховшал оалий вай, доацаш дола хӀама. КӀезига да цунга гӀалат даьнна дале, нагахьа санна укхаза гӀалат ваьннав хьо, е хӀама де езаш яц. Нагахьа цо харцахьа даь дале, ер иштта хила деза сона, ер иштта хила деза аьнна, из дӀахьалхадоаккхаргдолаш, цу гӀулакха цар Ӏооттаяь Ӏадат хиннад из. Шоаш леладаь дола гӀулакх Ӏурден сарралц леладаьр дале, е кӀира леладаьр дале, иштта ер даьд, ер вож даьд, иштта укхаза хиннав аьнна. И цхьаькха да, ше водаш хилча наькъа, водаш хилча, мел чӀоагӀа во ваьнна вахе, эггара хьалха да-нана долаш ше чакхваьнна, ший гӀулакх хьаийца, тӀорме хӀама йистедаь, дӀаводача хана да-нана долаш дӀачувахе, иштта укхаза водаш ва со, царца шийна дагаваьле, дӀавахе гӀулакх доаккх, чувоагӀаш ший сесаг, бераш долаш ца воагӀаш, дӀавахе ший да-нана долаш, хӀана аьлча, уж хьо хьакхелла, хьакхеллар АллахӀ ва хьона, уж бахьан долаш хьо дунен чу ваьнна, хьо хьаваь я хьа нана, хьа да-нана да уж, тӀаккха цудухьа уж болаш дӀачувахе, ший лелабаь никъ царга дӀа а бийце, тӀаккха чувода из. Иштта из моттиг лелаяь, из чӀоагӀа лерхӀаме хиннад, керттера гӀулакхаш дий, царех хиннад тӀаккха. Дезала доал дар дий, дезала доал дар, дас-нанас доал дар тахан доал дац дезала. Тахан хӀанз вай кхалнаьха гӀулакх, кхалнаьха, кхалсага ший моттиг я, даьша ший моттиг я, маӀасага ший моттиг я. Да Ӏурден сарралц балха воал, нана, аз вай дай кица да, кхалсаг кхуврча доалахо яхаш. Эрсий меттала аьлча, женщина-хранительница очага яхар да из. Очаг яхар именно из цӀи яц, цига ювц из деррига кхуврч оал цӀенах. Из пространство еррига цӀагӀара цох оал гӀалгӀаша кхуврч. БоагачогӀа оал, из деррига цу цӀен чу цох оал. Аз цу кхуврча доалахо яхар фу яхар да, цу цӀагӀа хьахулаш мел дола хӀама. Цу цӀагӀа деш мел долча хӀаманна доал дер из кхалсага. МаӀасаг цунна тӀа оттаваь ва, ер мара хила йиш яц, мара цунга дӀадувц, дӀахо мара мукъамачо хӀанз из Ӏурден сарралц ве хьона, е цхьаннахьа Ӏаькхе ваха лийнав, тахан да вай, иштта вай балха доаккх, кхалнах дукха цӀагӀа багӀа. Из лелаш ва хьал ше Ӏаькхе ваха ва из, е кӀира мара цӀа вагӀац из, цхьаннахьа ший дезалах, напах Ӏалашде гӀерташ лелаш. ТӀаккха кхалсаг цига ший берашца йисте-мисинге нанас дӀахьех царна, дӀахьокх царна. ТӀаккха из доал дукхагӀа наьнага хул из. ТӀаккха из нана мишта кийчъе еза. ЗӀамига йолча хана дий хьона, из дезал цар хьабе болабале, из маьре яхалехьа, укхаза из бер долча хана, йиӀиг йолча хана уйла е еза цунна, цох дика нана хургйолаш йиӀига, цох тенникаш лой вай хӀанз берашта. Тенникаш, кхалсага тенник лолац, салму цунна тенник. Ина бераш леладе дезаш, из хӀама дац, Ӏомаеш я-кх из, яц цунна Ӏомадеш. ЙиӀиг, мала долча къаман ма дий из, вообще цун маӀан иштта да-кх цун. ТӀаккха цун наьнас, цун наьна дагара уж дезал хургболаш, цу дас хьааьнна долаш дола хӀама, масала, дас йоах ший къонгашка, масала, виъ хила, виъ наьха цхьаннега йоах, вале, хьо цига гӀоргва, хьо кхычунга хьо укхаза гӀоргва, из тӀаккха наьнага йоах цар иштта, иштта къурд даьд сона, массахана дий хьона, дас яхар де, сона чӀоагӀа хала да. Цу маьнга цига иштта нанас тӀоаргӀа дахийта деза цу бата да. Дас яхачун сов ма валахь. Ну, цхьа харцахьа хӀама дале, цхьа хьашт доацар де цар, е цхьа харц де. Дас дий хьона данза дергдоацаш хӀама дале, цига-м юкъе йола еза нана, нах орцагӀа баха беза, иштта дий хьона харцахьа хӀама да аьнна, из-м хьанийсде деза дас нагахьа санна леладу яхар. ДӀахо из цо хӀама аьннинге нанас дӀакхетаве веза из. Иштта да, иштта да, ер моттиг, е къамаьлаца кхетаргвеце, цӀи Ӏодулдалийта деза дий, дерригӀа. Иштта моттиг, из нана кертера цу цӀагӀа латтар из дезалаи даьнеи юкъе латтар, тӀаккха нана я из. ДукхагӀа тахан дезал болх бер нана я, из дезала барт бер нана я. Цу дезали нанеи цхьан оагӀорахьа баьнначул тӀехьагӀа цӀа дох. Даи дезали цхьан оагӀорахьа баьлча цӀа дохац. Нана шортига цӀа йода, цо шийна кхайкхе саг йоалаю. А нани дезал цхьан оагӀорахьа баьларе, мара шийна кхайкхе саг йоалае, тӀаккха юха цу дийциг хьагӀ юкъе елле, укхо ший дезал дий хьона нанас, наьнагахьа аш хилча цо яхар ма дой цар, ер фуннагӀа даь, иштта ва шоана, фуннагӀа даьча хана иштта дир цо, ший мел хинна хӀама хьадага ма вой кхалсаг тӀаккха. Ший тӀаккха юха дополнительно энгарцара моастагӀал хьасургдоал цун, тӀаккха цун дезал гоама, тӀаккха юха цхьан даьна хьабаьб уж, цу шин энгаро баь, шоайла дика боацаш хилча, цу тӀаккха юха вӀаши хохк цар уж. ВӀашагӀкхаьчача тӀаккха цигача метте саг вер, кхерам ба, тарлу тӀаккха. Из хӀама хургдоацаш, цудухьа даь дагара хила беза, дезал хила беза, даь дагара сесаг хила еза ший маьр дале. ТӀаккха хӀанз, масала, со ӀовоагӀаш ва. Дезал мишта кхебе беза? Бехк баккха бий. Из сога аьннад ваха-вахе, масала, е хӀама де. Е, ну, масала, аз цхьаъ вахийталац, Жабраил, то есть са воӀ Жабраил, масала, вахав ер. Ваха-ваха аз ер делахь, ер делахь, дӀавахийталац. ДӀа ма вахийтинге, укхо шийга аз де аьнна дола гӀулакх е тасса дитад цо из, е лард кхоачаш ца деш Ӏийнав из, е моллагӀа цхьа кхы цхьа кегар баь цӀавенав из. Е дий хьона аз цхьаккха хӀама аьнна дац, ший гӀулакха дӀавахав из, дӀаваха, ший моттиг лора ца еш, цхьа кегар баь, цхьа харцахьа гӀалат даь из цӀавоагӀа, цӀавеча дас цунна мала бехк боаккх. ХӀама тохац цунна дас. Фу даьд Ӏа, даьд Ӏа ер, даьд. Даь тамаш шаккхе хьо сона ваьлар. Хьажал, из цо аьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа бехк ба из, беций? Из бехк цо баьккхача, свяхьар да, хьа нана эйла къилийна яхар да из, деций? Тешац из цох. ЦаӀ из, и тӀаккха моллагӀа наьха саг вий, цу, масала, воккха саг латт, дӀаэтта. Е моллагӀа кхы саг латт, хьавоагӀа зӀамсаг, йоӀ хьадоагӀа. ХьабоагӀаш цар дий хьона, иштта цхьа гӀалат даь из дича. Хьанна ва хьо, хьавел укхаза дӀатӀавийхе, хьанна ва хьо, иштта хьанехк ва со. Е тамаш я-кх хьо цунна вале. Нагахьа санна из саг дика вале, дикаш даь из вале. А вешта нагахьа санна из саг во вале, хӀа, Ӏадетта, Ӏадетта, хӀама дац хьо вале, дӀахо мегаргва хьона аьле, нагахьа санна цун да-нана ма бале. Е дий хьона Жабраил ваха цхьа дика гӀулакх вӀаштӀехьадаьннад укхун, чӀоагӀа дика хӀама карагӀдаьннад укхун, чӀоагӀа хоза цхьа сийле йолаш, ший даь-наьна сий доаккхаш, тайпан сий доаккхаш хӀама даьд укхо. ТӀаккха укхунга чувоагӀа, чувеча, хӀа, дир Ӏа ер дика хӀама, хьо сона ваьв хьона. Да дий хьона гӀадвахар да-кх из, деций? ТӀаккха дий хьона хьогӀ дий хьона цӀена фурт хьадулларгда хьона, аьле, ловца боаккхаш хиннад тӀаккха. И да моллагӀа наьха саг вий, цо дика хӀама даь дале, цо дика хӀама даь шийна бӀаргадайча, хьанна ва хьо, малав хьо, иштта хьанехк ва со. Масала, Хьадашкъий Мусоста воӀ ва со аьлча, Ӏадетта из мо дика дар. Ер дий хьона буц овла тӀара йоагӀа, цӀена буц я ер аьле. Иштта моттиге ловца баьккхе. Да, со фу ала гӀерт? Хьо гӀалат ваьлча, цхьа хӀамаш етташ, цо хьона етта-етташ, цхьа гӀар-тата доахаш хӀамаш леладаь дац цар, хӀана, из леладечул тӀехьагӀа нах шоайла Ӏехьаза боал, а бехк боаккхаш хӀама цар чӀоагӀа дий хьона. Тахан, Ӏалела, любой эггара эсалагӀа вола вогӀуш дезалхочоа халахетаргда, цу сесага халахетар хургда цох, тамаш я-кх хьо сона ваь вале, аьнна, дас аьлча ший воӀага, сесага, тӀаккха хӀара дезалхочун дагадоссаргда, тха нана дий хьона цӀена яц яхар да-кх ер. ТӀаккха из массахана боаккхаш хӀама бац из бехк, наггахьа боаккхаш хӀама ба из бехк, из бехк баьккхе, тӀаккха нана из шийх ца алийта, из аргдолаш ший мар хиларе, из цунга ца алийта, дӀахьо фуннагӀа даь, хӀана аьлча из цкъа хьалъаьннадаьнначул тӀехьагӀа дезал шек баргба ший наьна. Шийх ший дезал шек ца балийта, воча цӀера тӀа дий, шек ца балийта, Шек ца болийта, цу нанас духьал шоай даьна уж мутӀахьа хургболаш, дикадар мара цар дергдоацаш, хӀанз бусалба нах бий вай, бусалба дино вайна гехар вай хьадергдолаш, иштта хьакхебергба из нанас нагахь тахан вай из бехк боаккхаш хуле, тахан боаккхац, тахан дича фу ду, шийна Ӏойоаккхе, тӀера Ӏояккхе, маьчеш тох, е гӀаж тох, е дийна сардамаш доа. Из нийса дац, тӀаккха дезал Ӏехаза болаш шоай, тӀаккха дийна да воӀа кхаччо, а воӀо юха даьна хьатохар кхерам ба, а нана юкъе эккх, тӀаккха нана хьакхет, всё, даьлар из, тӀаккха дезал бехар. Иштта цу тӀа беха дукха ба. Цхьа хӀама да аз. Уж хӀамаш, уж бехк баккхар, из гаргало хьаяр, иштта из хӀама хала доландаь, из хьавӀашагӀтеха, хала хьавӀашагӀтеха дола хӀама, из лораде хала доаде, къасташ хиннабац уж. ДӀакъасташ дезал бохабеш хиннабац уж, дезал хьакхоллар, цхьа лоархӀаме гӀулакх лаьрхӀад цар, тахан ма дий из лоархӀаме. А хӀанз дӀадахача шера, нагахь санна со гӀалат ца вале, гӀалат варгва аьнна хетац сона. 7-8 шу хьалха дар из. Цхьа 30-32 дезал мара бацар развод даь гӀалгӀай мехка. ДӀадахача шера ворхӀ бетта 226 развод яр. Уж ба хьабаьхка, къастад тхо аьнна, регистраци яьраш вай мехка да из. Регистраци мича я вай, вож саг йоалаеча, да, мича хана, вож из эшача хана мара регистраци яц. Ну, вай къаман Ӏадалах, бусалба Ӏадалах хьайоалае саг, къаман Ӏадалах хьайоалае саг, дӀахо регистраци еш Ӏомаьй, дукха мел бараш, процентов 60 хьатӀа. И шоаш къаьстача, шоаш къаьстарга дӀа ца хайта, развод дӀабаха из Ӏо ца язъеш, а дукха бараш тӀаккха. 226 зарегистрированных хилча в течение 7 месяцев, 8 месяцев. И шоаш дӀа ца язбайтараш дукхагӀараш, дукха нах ба уж къасташ латтараш. Уж особенносташ я вай, лерхӀаме гӀулакхаш я, бахьанаш дезари, халонаш, цар леладаь дола, цар керте, цар лоаттадаь дола хӀамаш. ДӀадаккхал из тхьовра хиннад из хӀанз-м. ДӀадаьнна хӀамаш дӀа а дувцараш яр цу дӀатӀаваьнначул тӀехьа, из тесса ма дитинге. Бехк ма баккхалаш. Тесса Ӏа дитачул тӀехьа тӀаккха уже цу тӀера дӀаваьле, дӀа Ӏехаза воалаш, Ӏехаза воалаш тӀаккха къаста нах. Дала ма аьннадий, Дала ма йоахий, аз могадаьча хӀамах сона эггара главный долаш дола хӀама да из, саг маьре сесаг къастар хи ма дий. Дезал кхебе безар, дезал цхьана баха болаш, цар гӀулакх талхаргдоацаш, цу гӀулакха орцагӀ баьнна из леладе дезар духьал цхьа даи нанеи дац. Цхьа даи нанеи, цу шинне декхар дац. Ну, цар декхар да из, бакъда цу шиннегара дӀадаьлча чакхдоалаш дац. Цигача маьрцӀашкахь мел вола саг, даь цӀенгахьара бола нах, хьа захалаш ва аз бувцаш, хьа шучий, мохчий, уж ноанахой, уж берригаш орцагӀ баьнна лорадеш хиннад из дезал. Тахан лорабе безаш ба из, иштта лора ца дича, е ши пӀелг дий хьона, цхьатарра шин кулгех боале, тайп-тайпара ба ераш. Аьттиг ша могар укх аьрдиг пӀелга де магац. ТӀаккха ераш дий хьона, ну, ши пӀелг аз санна хьекхаб, ши саг, маьре сесаг хилар да ераш. Укхо дий хьона дийца дола хӀамаш, цхьа оагӀув теркал яь, хьо Ӏийначул тӀехьагӀа цох гӀулакх хилча, цудухьа шаккха оагӀув теркал яь, даь цӀенгахьара, маьрцӀашкахьара, ноанахошкахьара, масса бола нах дий хьона хьаорцагӀ баьнна, ай, сатоха хӀама дергдац, иштта да, иштта да аьнна, хьаорцагӀ баьнна, цар иштта барт бага, из дезал бохаргбоацаш, хала ма дий дезал юха хьавӀашагӀкхоа. А таханлаца дий хьона Ӏа хьадаь, Ӏа хьадена долаш дола хӀама доха хьа, дӀакъаьстачул тӀехьагӀа. Юха дехача юха дӀа юха цӀагӀа юха из хьалъютт, хала да из, гӀала хьалъютт. Цудухьа из гӀала дий хьона хьалъетта гӀала дӀачӀоагӀъергйолаш, дукха нах орцагӀ бола беза цига метте. Керттера маӀан фуд цхьа дезал хьабувлар. Вай дай кица да, шийна тӀехьа фу дутаргдоаца маӀа саг Дала хьал ма кхеволва яхаш. Фу яхар фуд? Потомство. Шийна тӀехьа дезал битар. Шийна тӀехьа фу сардам ба из цхьан оагӀорахьа. И цхьан оагӀорахьа бехк ба из, цхьан оагӀорахьа дий хьона, сона хац. Шийна тӀехьа фу дутаргдоаца маӀа саг Дала хьал ма кхеволва йоах. Из воацаш хилар, нагахьа санна, эй, кхы цу, нагахьа санна хьо хьалкхийна хьо вале, хьо хьалкхийна хьо вахаш вале, нагахьа санна хьо фу хьадувлаш веце, маӀа саг, хьо саг йоалае, хьа дезал хьабоахаш хьо веце, Цхьаккха воацар ва хьо. Дала дий хьона дунен тӀа ма вахийтаргва хьо, яхар да-кх, сиха валаш дикагӀа да хьона, яхар Къуръан да-кх цун. Яхар. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха наха нийсса дахаргдоаца воӀ-йоӀ ма хулда вай, йоах цу кхоалгӀача цун. Наха нийсса дахаргдоацаш да. Масала, цхьа шо шоай вӀашагӀкхийтта, шоай гӀулакх деш, нормально бахаш ба цхьабола нах, шоай де дезар деш. А вожаш цхьаккха хӀаманца бала боацаш, сагот боацаш, иштта шоашта хьадагадехаш тайпара шоай гӀулакх деш лелаш ба. Царна нийсса мичаб из, фу яхар да, яхь хила еза яхар да из, хьагӀ яхь я шоай. ХьагӀ яхар зависть я, яхь яхар соревноваться дар да из, ну, в хорошем случае. Белая зависть. Лучше, ха, ха. Белая зависть. Ну, гӀазкхаша белая зависть ма оалий, эрсаша, гӀалгӀаша, эрсаша белая зависть, чёрная зависть, а гӀалгӀаша хьагӀ яхь йоах. Из белая зависть я, из яхь. И из яхь хила еза цу сага дӀатӀехьа кхе. Цул тӀехвалар духьа доацаш, ну, цул дика хила ма хьажа, но цун фу тарайна доацаш, укхо ма даьдий, алхьамдулиллахӀ, аз а дергда-кх ер. Ер мо со а хила веза аьнна, хила веза, нагахьа санна хьо иштта веце, наха нийсса дахаргдоаца воӀ-йоӀ хьал ма хулда вай, йоах. Ма хилда вай из, йоах. Йоах, цига а сардам ба из. ТӀаккха доал доацача дезалах наьха ког кӀийленаш хиннай яхаш, дай кицда. Наьха ког кӀийленаш яхар фу, кхетам да вай массане? Стопа. Сначала. Стопа. Да, да, стопа ми ког кӀийлен. Ког кӀийлен. Стопа йий, цун кӀал воагӀаш хила яхар да-кх из. ХӀанз доал доацаш бола дезал бий, доал доацаш болча дезалах доал яхар фуд? Цхьа саг доал деш волаш шоай гӀулакх ховш, хӀанз товр яхар вай, керте латтар да ва, даь-да ва, тӀаккха из волча да ва, да-да ваьлча, тӀаккха воккхагӀа вола воӀ ва цун. Из шоайла доацаш бола нах бий, иштта ваьнна-ваьннача шийна хетар деш. Шоай. Что? Шоай иштта цхьа хӀама, шоай аьттув болча тайпара вахараш бий. Вот из, уж ба уж доал доацаш бола нах. А из доал тӀалатташ, доал долаш, доал деш цхьа саг волаш бола нах, уж цар гӀулакх дӀадода ца дой, йоах, доал доацача дезалах наьха ког кӀийленаш хиннай. Хьона доал деш саг веце, малагӀчо, водачо, воагӀачо шийна везача оагӀорахьа дӀа-хьа верзаргва хьо. ТӀаккха вай даьша яхар, наьха форд фуй, ший форд наьха бе йоалаш хургвац къонах, наьха форд ший бе йоалаш хургва. Из форд яхар чӀоагӀа хӀама я из. Нагахьа санна хьо доал долаш хьо вале, хьога доал дале, хьа форд саго бе йоаларгьяц, е хьо наьха ког кӀийленаш хургьяц. Именно хьо хургья яхаргдац, просто доал доацаш ма хила. Хьо доал доацаш хуле, ког кӀийле цул хала хӀама дац, наьха ког кӀийле яхар, цо яхар хьа а деш, цун лай хуле, е ден цун чу этта латте, е цох ца воалаш, цо е хӀама хьаде деза ма аьнна, из хьаденна ца воалаш, цох кхераш дале, цунгахьара кхерам бале, иштта цхьа моттиг йолаш да из. Маьженцара човхам дезала барт эгӀара доагӀа да, йоах. Маьженцара човхам дезала барт эгӀара доагӀа да. ГӀалгӀай кица да из. Товр дийцар-кх вай хӀанз, дас ший воӀа маьженца човхам ца беш, маьженца човхам, хӀама тохаш да-кх из, хӀама ца тохаш бехк боаккхаш хӀама тӀера. ТӀаккха Ӏа хӀама техача, тӀаккха юха да цун кач вахача ца ховш, дас юха воӀо юха тохар лой ара ца ховш кхетт-кх из. ТӀаккха цига дий хьона хийла нийсъеннай моттигаш, дас дий хьона хьа жикъе топ тӀаоттаеш ший воӀ волаш. Цхьа случай дукха яц из хинна. Вай Сибрера цӀадаьхкачул тӀехьагӀа хӀама да из. ЦӀи йоаккхаргьяц аз цун яхар. Цхьа Говр Къайса даи воӀи цар. Говр Къайса дий хьона, лахьа айхьас баьб, да кач вахав цун. ТӀаккха укхо дий хьона кӀордадаьд цунна, дӀахец со аьнна, бӀарга Ӏолостабе хьавоалаш, даьна бата дӀатӀакхийтта, юхьмаршка дӀакхийтта, мера цӀий денна. Цигара хьаяь са топ аьнна дӀачукхайкам сесаг. Цу сага чуиккха хӀама да мотташ, вокхо са топ хьаарений, дӀатӀаоттадаьд цо, хьа жикъе теха воӀ Ӏовалав цо. Вийнав цо из воӀ. Шайтӏа юкъе доагӀа цу хана. Из мо къовсам баьларе. Цудухьа дас, хӀана аьлча, воккха ва, товр аьлар вай, цхьаккха Далла гаргагӀа ва из, да воккха хилара. И цхьаккха валара, Ӏоажала гаргагӀа ва из, воккха хилара. ТӀаккха цудухьа из кхетадеш, ший хьаькъал дукхагӀа хила деза цун. Из кхетадеш, ше воккха вале, ше сабаре хила везалга дас. ЗӀамагӀчо дас яхар де мегац, мег, зӀамагӀчо яхар де а деза, данза варгвац из. Но из хьахургдоацаш, цу зӀамагӀчо Ӏайха яхар дергдолаш, Ӏайха из яхар дергдолча тайпара, из мотт, хьаькъал хила деза цу даь. Кач вахача толаш даларе. ХӀанз вайна дага мел доагӀа, сесагах кач ухаш бола маӀа нах а, дезалах кач ухаш бола дай уж дукхагӀа малагӀаш ба, къаркъа мел я, тиша нах ба-кх уж. Чу а баьхке, цхьаккха нах лоархӀа ца лоархӀаш, шоаш фу леладу ца ховш, дӀабаха ца могаш, нах ден сесаго чу а кхуллаш, дика къаркъа цу молча хана хӀама дика, йоалгӀа техе, е каталка техе еза цун сесаго, но хӀаьта цо хьакхийттачул тӀехьагӀа юха сесагах кач хулаш. Мишта тайпара дале, уж нах, са санна, иштта бӀеха нах хеташ уж. Иззал ден цхьа сийсаза боахаш, цу нахаца хиннай наьха массахана ассоциацеш. ХӀаьта сесагах, дезалах леташ бола нах именно уж ба аьнна. Иштта цар цу къаракъо, къаракъа дегаза доал из наха цун тӀагӀолла, из аз деш хилча. И цу къаракъо вообще ше хӀалак ма вай цу сага. Кхы мала дӀадаьхача. Сона хьадаьдар из. ХӀа. Цудухьа цу дас ший хьаькъалех ший корта бий, къаракъ менна воха саг, къаракъ менна доацаш а воха саг. Из ше вохаргвоацаш, опинет дергдоацаш, из саг сабаре е да вий, тахан вай дай да, дай-ноаной хургда вай укх чу. Ахча хьада дай-ноаной да вай укх чу дахача. Цудухьа яхаш, вайна тахан вай да из хьаӀомаде дезаш. Вайна уйла е еза вай тахан цу гӀулакха. МоллагӀа сага хьакхар шура да из, шайтӀа чӀоагӀа чехка юкъе. Ший дезалашта хьалхашка ший цӀен-даьх тоам боацаш дола къамаьлаш де йиш яц нанас. И цу хана мишта хиннад, хьалха яхачох, нанас нагахьа санна ший даьх, ший даьга нагахьа санна нанас ца доагӀа хӀама дувце, цу воӀас ший даьга ца оалаш, даьга аьлча кевер хургба ма бий, цӀа дӀа а вахе ший ноанахошка, воӀ да из. Ший наьна-нанеи, цунга хьал иштта нани, или нана, иштта са нанас са даьга, дий хьона, къамаьл даьд. А аз хьай даьга Ӏа даьлча, дади, хӀа, иштта хьога къамаьл дир нани Ӏа аьлча, ну, даи нани ба аз бувцараш. И папа, мама бий иштта, дади нани мича вай. Папа фу яхар, мамас, дий хьона, хьога е къамаьл дир аьлча, эй, хӀана да вал хьакхийца аьнна, корзагӀа ваьнна, цо латтаргва, е ютаргья цхьа кегар хургба цига. Цу хана цар фу деш хиннад, тахан из дергдолаш атта саг ва аьнна хетац сона. Цу хана хиннар мишта да, ший нанас тоам боаца къамаьл даь дале ший даьх, шоашта хозаш е шоайла вӀаший лувш болча хана, шортига ноанахошка дӀавахе ший наьна, нана фу яхар, тха нанас тха даьга, дий хьона, е къамаьл даьд, хьай йоӀа хьехам делахь. Са нана я из, аз аьлча сога ладувгӀаргдац цо, е со цунца Ӏехьаза варгва, е са аргӀа яц цунга аьнна. Ахь, сона нана я из, хьона йоӀ я из. Хьай йоӀа хьехар делахь, аьнна, из чуволаш хиннав. Цо из хьайоалае оале, дӀаювц цо, хьанех кхайкар хьога, оал цо тӀаккха. Е, дий хьона, из даь-цӀа ма яххинге, тӀаккха из даь-цӀа санна водаш ва. Сразу санна водаш ва цига метте. Тахан бетта цӀа е шозза ма йоде даь-цӀа кхалсаг. Цу хана кхаь бетта цӀа, е шера цӀа, е шин шера, диъ шера цӀа мара йодаш хиннаяц кхалсага даь-цӀа. Аьлча, аьттув хиннабац дӀабаха. И цхьаькха кхалсаг тӀехьа Дала аьнна дале, цу кхалсага гӀулакха лаьца цхьа лекци вӀаштӀехьа хьожаргда вай. Цох дӀаязъяь чӀоагӀа хӀамаш да, цох Даьла къахетамца. Кхалсага-м къахьийгад вайчар. И, хӀана, кхалсаг кӀале тӀехьча дийхац. А, къахьийгадеш ба. Къахьийгадеш ба. И цига фу деш хиннад, бер даллалца цо. Бер даллалца дий, хьалхара бер даллалца даь-цӀа йодаш хиннаяц кхалсаг. ТӀаккха бер ца хулаш цо ха йоаккхий, тӀаккха ший ма дий. И из цудухьа из дукха гонда, дӀа а вахе, цо иштта моттиг хиннай, тӀаккха наьна-нанас, дий хьона, хӀа, дика да, фуннех беча хана со кхайка алахь цунга, иштта хьайоалаелахь из, аьле, из е ше из йоде, е воӀа дӀаюге дӀаяхача, цу дика, дий хьона, цунга ала дезар да, аьле, къамаьл де, иштта моттиг хинна аьлча, вай дай кица да, даь-цӀенгахьара, маьр-цӀешкахьара нанна ши мар веза яхаш. Мар ма бий ший даь-цӀенгахьара вар, ший законно вар мар. А даь-цӀенгахьара вар мар, из да ва цун, нана я цун, вежарий ба цун. ТӀаккха нагахьа санна из наьна-нана, цо из кхоачашдаьд, даьдац, воӀа ма хой, нагахьа санна цо из наьна-нана ший дехар цо кхоачашдаь деце, тӀаккха мала волча воацаш, хойш, хьанга оал цо цул тӀехьа? Дезал бухабе йиш мичай? ХӀа? Маьр-вошага? Наьна-воша. Маьр-воша. Маьр-воша эггара опасный вар ма. Цо йихи дисар боху. Наьна-воша ва. Наьна-воша оал, бакъда. Нин-наьнага оал, тӀаккха нин-наьнага хӀама ца хуле, тӀаккха наьна-вежарашка оал. Наьна-вежарашка аьле, воккхагӀа наьна-вошага, тӀаккха цо шийга шийна, хӀана аьлча тхьовра цӀагӀа Ӏооттадаь латташ ма дий из, воккхагӀвар, дий хьона, лоархӀаш, цо яхар зӀамагӀчар хьа а деш. Цудухьа тӀаккха цо воккхагӀа наьна-вошашка оал цо. Иштта или наьна-йишка оал, дикагӀа да. Хьал иштта моттиг яй, ну, дукхагӀа наьна-воша из. Иштта моттиг яй, укхаза метте тхоай дезал бохар кхер со, укхаза шоай йиша хьехар де дезар оаш, аьнна. ТӀаккха цо, дий хьона, цунна хьехар де, иштта моттиг я, иштта дӀанийсдеш хиннад из гӀулакх, дезал кегало боацаш. Шамаш тахан вай леладац, тахан, ай, дӀаяккхал дӀа, дита ма езац, оал эггара аттагӀа оалачо. ДӀабахал, Даьллахь, кӀорда дац царна юкъе лела. Шоай безам бале тарлургба хьона, тар ца лой дӀакъастийтал хьа, оал эггара дикагӀа оалачо. Из ца оалаш къахьега деза цига уж моттигаш, къаста боацаш. Аьлча берий къа да. Цу берий, из даи нанеи къастача, е даьцеи наьнацеи ма дувций из бер. Из даи нанеи доацаш, цу шиннех цаӀ эшаш хьалкхийна бер, вай фуннагӀа дувце, цхьа эшам болаш хул шийга. Цудухьа цу гӀулакха, цу берий къина хьажа везар цунна. ТӀаккха цун наьнага хьежжа хул-кх хӀанз еррига а, ну, вай мел хьадаьча хаттарашка, цу гӀулакхага хьежача, наьнага хьежжа хул цу дезала гӀулакх, хӀана аьлча царна юкъе латташ цӀена бӀоагӀа бий, шоана хезазний хац сона. ЦӀена биъ пен ба, биъ пен тхов ба оал вай, оалий. Из цӀена пенаш, и фуд, тхов фуд хьанахьа. Сайна кхы дика хов аьнна яхац аз. Пенаш фуй, тхов фуд? Тхов дахал. Тхов дахал, я. Хьажал, цига. Хьа? Цига мишта тхо? Нана пенаш да, тхов да ва. Бакъда пенаш доацаш хилча тхов пайдана бий. Лаьтта уллаш ба тхов, тӀаккха пайдана бац, вахалургвац цу кӀал. Цудухьа из нана, из пенаш мо чӀоагӀа хила еза, цу тхов хьалаьца латта езар нана. Цу тхов хьалаьца, оаш нагахьа санна тхов хьалоаций, шун гӀулакх дика хургда, оаш тхов хьал ца лоаций, шо цхьа пен кӀалхара дӀабаьлча тӀехьа тхов чугӀоргба, тӀаккха цӀа дохаргда. Лоамел яхе фу де деза? ХӀа? Лоамел яхе фу де деза? Мишта лоамел яхе? Тхов тӀа лоам. Лаьтта уллаш болча тховна лоаме безамаш беза. Ӏадувцар пенаш хилча ма дий. Двухэтажный цӀена лоам. БархӀ пен хулаш да. Цхьа хӀама, цхьа бухи. Цу масса долча хӀаман юкъе из керте латтар, из деррига хьавӀашагӀдоалар цу эздел дий, цу эзделца, цу эздел, из вай тахан мел дийца дола хӀама дий, цох а деррига а иллача эзделца дуза нокса тахан. Даьга йист духьал зӀок ца деттар, дезала каш ца ахар, даьх-наьнах лоравалар, устцӀех лоравалар, дӀа а ваха, дий хьона, цу воӀо ший нин-нанага, ший наьна-вошага из эздел долаш хилар да-кх из. Ну, именно, цу фу эздел наькъаца хьадоагӀаш. ТӀаккха ер кицаш юха цхьаккха дӀахо белгалдоаккхаргда аз. Юстарлийначох естественно яхаш кица да вай дай. А то вай яхар хӀанз дас-нанас, дас фу деш хиннад, масала, тахан из деш нах бий хац, тахан де дезаш дар из, вӀашта даьлча. Ну, хургба из деш Дала аьннадале. Дезала юкъе цхьа дӀагӀерташ саг хул. Цхьа во вале, е, дий хьона, цхьан тайпара цхьа харц ваьнна вале, е кхычахьа ваха безам болаш дале, масала, дӀа а къаьста ахар цунна, е оаш леладер дош дац яхаш вале, цу моча сага цар фу деш хиннад? Юстарлийначох естественно яха кица цига чу кхелла хила тарлу ер кица. Юстарлийна саг юстарна лелаш естественно яхар фуд? Цох ахарца хьо къаьста хилча юстар ма вий хьо. Хьона цхьа саг ва хьо, веций? Ахар дезалца дӀакъаьста. Цхьа сага хӀама де чӀоагӀа атта да. Сага цунна моллагӀа, дий хьона, йоагӀар цунна кхетаргья. Укхо Аз цунна хьакхур йоагӀа, аз Ӏайишта деза хӀанз вай из хьоадаь долаш. Озиев Салмана яздаь цхьа байт я, дезала хете. Цу байта тӀа йоах цо, цхьа кхоре мегар. Или хьал цо фу йоах. «Барт цхьоагӀо» яхаш я стихотворени. Гарахь яьнна хина тӀовра хьазилго а соттаю. Хьазилг тӀе да дийца. Ший цхьа дӀагарахь яьнна, дӀакъаьста яхар да из. ДӀакъаьста, гаьна тӀоврашца дӀакъаьста яхар да из, дӀагарахь яьнна. ДӀакъаьста тӀовра, гарахь яьнна хина тӀовра хьазилго а соттаю. Дей да-кх из, хьазилг зӀамига хӀама дий-кх из, ӀотӀайта цо Ӏосоттаю, йоах цо. КӀезига меха Ӏимад хьаро из дӀа-хьа а лостаю. Мух зӀамига хьакхаб аьлча, дӀа-хьа лостаю из. ДӀагарахь яьнна тӀовра. Дозала а, дӀа-хьа лостаю. ТӀовраш шоайла барт хилча, уж цхьана хилча цо. Дозала а сотталац, тӀовра хьазилг ма дарий из сотташ хинна. ХӀанз уж цхьана хиларах дозала а сотталац, йоах цо, мел чӀоагӀа дозал ӀотӀадоагӀе. Шоайла вӀаший кхота йилча, уж меха а лосталац. Шоайла кхотаенна уж хилча, мехо лостац уж, йоах. Иштта да нах барт хилар. Цар барт цхьоагӀо цхьаъ хуле, чӀоагӀа хул цар шоай низ хьинар, духьал отт уж денале. Озиев Салмана яздаь стихотворени. Юстара лелаш вола саг вий, юстара лелача, естественно, яхарг, хьо цар лелаш хилча, хьо дӀакъаьста хилча, моллагӀа хьона атта да хьона деш дола хӀама де. МоллагӀа саго де, вахьа тарлу хьо, водаве тарлу хьо, е етта, Ӏотта тарлу, нахаца хьа къовсам боале, хьона де, хьона хьо бокъаш бе бац нах. Хьо хьай дезалца вахаш, тӀаккха цига цар фу ду? Дас-нанас, дас къаьста. Из зӀамсаг иштта волаш вола воӀ хьа а вийхе, ший цхьаь Ӏо а хоаве. Цунна, хӀана аьлча, даьна дика ма бовзий ший дезал. Наьнаца дагаваьле, цар дий хьона, эсалагӀа чӀоагӀа я оагӀонаш теркал а йий, цу дас цунца къамаьл ду. Цун дикагӀа йола оагӀув. Иштта цхьа хӀама дар са, оал дас цунга. Цхьа иштта доладаь хӀама да вай, цу гӀулакха дий хьона аз цӀагӀа дагаваьннав со массаница, хьол дикагӀа из гӀулакх вӀаштӀехьадергдолаш саг хетац сона вай цӀагӀа. Хьо сона новкъост хила веза. ТӀаккха шийна хьагарга оз цо из. Хьагарга эзе, тӀаккха цхьа гӀулакх тӀадувл цо цунна, цхьа важный гӀулакх, керттера лоархӀаме гӀулакх тӀадувл цо цунна. ЛоархӀаме гӀулакх тӀадиллача тӀехьагӀа оаха хет, хӀа, сона ма хетта дий хьона, иштта хиннавац со. ГӀовгӀа вац со, аьле, кӀезига Ӏа из. Ӏеш, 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 тӀаккха цхьа хӀама, цхьа хӀама да. Е саг авари яь хӀама хилча, е саг больнице вихьача, е саг венна хӀама хилча, цхьатарра орц дӀадахийла отт, оттац. Цхьан оагӀорахьа, ну да, авари яьча, цига хьа да больнице чу а дижи, из хӀама дӀадаьхкаш богӀа да, цхьа больнице низах чугӀерташ. Но хӀаьта вай саг лозаваьв аьларе, из лозаваьча дезале дӀадахийла отт вай, фу эш, мала эш, хьаллац царна оагӀув. Хьаллац. И саг волча дӀадахе тезета да отт вай дукха, цунна де деза дакъа ламаз де, цига дий хьона дӀавахьа веза из, дӀаволла кхыдар де, цун гӀулакх хьаллац. СагӀа дохке кхыдар де. И саг дий хьона цхьа цӀа лоттан цунна дале, массавола саг хьавӀашагӀкхийтте, цӀа даьга дале цунна, е цу тайпара дий тхов чукхийтта хӀама дале, нах хьавӀашагӀкхийтте, дукха йоацаш тха юрт хьалар ма мани. Берригаш нах хьавӀашагӀкхийтте дий хьона наха, цхьацца ший аьттув болча новкъостал де, е цӀи дӀайоае, из де, цунна из цӀа сразу хьаметтадоале Ӏоотта. Нах хьаорцагӀбола. ТӀаккха из хӀама сенна леладеш да? Тахан е селхан дагадеха хӀама дац, дукха хана денз. Хьо хьавена, масала, цхьа хӀама тӀакхаьча вал, именно из тиша саг вий, из дӀакъаста гӀертар вий, цхьа аьттув боацаш, цхьа ший эсала хеташ, е дий хьона, уж нах дика боацаш дӀаваха гӀертар. Цу мугӀарча сага из теркал ве чӀоагӀа, цунна деш хиннад, и цу сага из хӀама тӀакхаьча дале нагахьа санна, деррига даха-даха орц цунна, цунна дагадоз, я, машаллахӀ, дукха адам да сона хьаэттар. Укх наха, цу наха вала магац цунна уже да. Цу наха ваг воацаш дий, из паски, узар оал, родственник узар, из гаргалон тӀехьара шод бий, гаргало дий, дӀачӀоагӀъеш хӀама да из. Из хӀамаш цар юкъе даьхад, саг дӀакъоастаргвоацаш. ТӀаккха даь дагара дезал бола кхуврч бӀайхабаьгаб йоах. Кхуврч товра фильм аьлар. Даь дагара бола дезал. Даь цар дага болаш, дас яхар деш бола дезал цар барт чӀоагӀа ца а хиннай, цар вахар дӀайха хиннад яхар да из. И саг И цхьаькха цхьа хӀама да тӀехьара, тӀаккха ма тӀехьа. Нагахь санна дас-нанас, тахан вай хьаькъале хила деза, вай дай-ноаной, цар гӀаргӀой, цар дихьан мел чӀоагӀа етте, цар яппараш йой, дезалхо, баьттехо дезалхо, тхьовра аьлар, вай да хьаькъале хила веза, цу ший дезала дихьан, цун цӀи хьазаргвоацаш, дезал дӀакъоастаргвоацаш. Из мо нагахь санна да иштта вале, цу даьна дихьан мел чӀоагӀа къаракъ ма могаш воацаш, хьа ца гӀерташ, текхавеш мара из чукхухьаш веце, са да, фу эш хьона, фу яхь аз хьона, фу де аз хьона, аьнна, ший даьцара безам бе, ший даьцара гӀулакх бе, из догӀа дезаш яц дезалхочо. Вай хьаькъале хила деза, дас оале, нанас оале, тахан хийла моттигаш нийслу наьха, аланза валарх со дагадоацаш дий, даьга-наьнага аьнна долаш дола хӀама тӀехьа, юха дехке воал цо. Из дехке варгвоацаш царна хьалхашка, цар кӀаьда, Ӏимес, тӀаккха Дала ма йоахий цар кӀаьда хила. Цудухьа иштта моттиг я, из дезал керттера, цхьа хӀама да, из керттера маӀан дий, дезал вӀашагӀкхетар, иштта лорабар, е къам дий хьона дӀадахийтар, къам дий хьона продолжение хилийта, дунен тӀа баха нах битар да. ТӀаккха вай тахан из семейный устоеш я, из дезал барт хилар, дезал бахар, из вай чӀоагӀа хилар бахьан долаш, вай дий хьона таханарча денга один из главных причин сохранения ингушского народа, я считаю, что это вот институт семьи. Один из главных приоритетов. Почему? Потому что бехк баккхаш. ЧӀоагӀа аьле йоах. ЧӀоагӀа аьле йоах. Тахан гӀалгӀай къам дий, из тахан укх ханага хьакхаьча хилар керттера бахьан хет сона, вай дезал бий, вай дезал, семья, семейный гӀулакхаш, дезала барт цхьоагӀо я из хӀама хилар бахьан, хӀана аьлча, тахан дукха вайна хӀанз вай историн тӀа эшка долча, уж тӀехьа шин-кхаь бӀаьшера дукха бала, дукха Ӏазап, дукха хӀамах чакхбаьннаб гӀалгӀай. ХӀара дий хьона 30 шу, 40 шу массаза дола бала тӀабоагӀаш, Ӏазап мехках боахаш, тӀемаш из деш, нах хӀалакбеш, етташ. ХӀаьта а дий хьона, из гӀулакх дий хьона, цу нахаца дӀаийна дӀа ца болхаш, кхыча къамашка, кхыча къамашка лаьттача, е гӀерта дукха Ӏазапаш тӀалаьттад. ХӀаьта а царца дӀаийна дий хьона, дӀабеъбена дӀабахаш, шоашка хӀама а доацаш, дӀаюкъе баьнна, цар фамили хьаийца дӀа ца болхаш, е гуржашка, е нохчашка, е селашка, кхычахьа дий хьона, дӀаийна дӀа ца болхаш, шоай хӀама лорадеш, мел хала дале юха из дезал хьагулбеш, мел хала дале из саг хьайоалаеш, тӀаккха баха бахаш, мара мутӀахьа сесаг йолаш, сесаг маьр дагара дий хьона, сесаг йолаш, иштта дий хьона, хьабаьхка из керттера бахьанах, один из главных причин сохранения народа, я считаю, что это вот институт семьи. Яъни, дезал бокъонаш, дезал бокъонаш чӀоагӀа хилар. Яъни, из цар хьадеш мел долаш дола хӀама, цар уж бокъонаш Ӏооттаяь, хьо уж Ӏоютаргйоацаш. Цу бокъонах хьо ваьлча дий хьона, таӀазар ду хьона, уж бокъонаш Ӏойохачул тӀехьагӀа. И уж бокъонаш хила е, кхы цӀаькха цу процессах чакхваьнна, цӀаькха дий хьона хьо юха саг йоалае отта хала хьона доландаь, е хьай хьайоалаяь гӀулакх лораде хьоша. Из да тахан уж дӀадаьнна, уж дӀадаьннадаь я из товра зийца 200 развод яхари, 200 совгӀа развод ахшара. Уж хургйоацаш тахан вай хӀанз прямой эфир я вай из. Цудухьа дар аз массанега тахан бокъонца, нагахьа санна кагий нахи, мехкарий, е мари сесаги къона бараш хӀаьта чӀоагӀа хьаькъале хила деза вай, сабаре хила деза вай, сесаг дош аьннадар аьнна, мар сов чӀоагӀа эгӀаз ца водаш, хӀана аьлча, ну, мар хьаькъал долаш хила веза, цу сесаго аьнна гӀалат долаш дола хӀама, ер иштта да хьона, ер ма ала аьнна, цунна дӀахьалха доаккхаш долаш. И мар дий хьона сесага доал деш, цунна ер мара ма делахь, ер иштта хила деза хьона аьнна, цо дӀакхетаргдолаш тайпара из да оалаш. Я вай тахан са ца тохе, тахан дукха къасташ латт вай, тӀехьарча хана, укх тӀехьара пхи-ялх шера дукха къоастамаш да мара сиска юкъе къасташ. Из къастар хургдоацаш, орцагӀа додар вай, массадар йижа, хулийтаргдацар вай из. ХӀана аьлча вай из дезал, вай таханал цхьа доккхал деш даьгӀад вай, дома для престарелых и дома для сирот дац вай цига яхаш. Тахан мо иштта къоастамаш хуле, цхьа иттех шу кхыдаьлча, бошта лаьрхӀа цӀа де деза да вай мехка. Тахан мо из разводаш хуле. Я разводаш вай хинна йоацандаь, вай бошаш хиннадац. Нагахьа санна да-нана дайна бо диса дале, из даь-вежараш, даьша дӀалеладаьд. А тахан маре сесаг ше къаьста-къаьста, царех диса бо де, цар дӀабахал, цар барт кхийттабацар яхаш, са гӀулакх да уж лелабе аьнна хет наха. Цудухьа тӀаккха тахан наьха хьашташ а, наха шоай керттера оттаеш дола гӀулакхаш кӀезига кхы тайпара да. Цудухьа уж бош хьадаржаргда, уж хьадаржаргдоацаш, маре сесаг къасташ яц, уж къасте вайна тӀаккха кегар гӀота. Со из дехар дар са массанега. ХӀанз дӀахо час 10. На час рассчитан вар со. Ну, дӀахо нагахьа санна кхы хаттар хӀама вай дале, вай общий са а хургда шуга хаттар. Нагахьа санна вай дале, хӀанз уже хаттар жоп долаш, дӀахо да вай, дӀачакхбита. Нагахьа санна цар дале хаттар, из мегаргда вай. Хьаязда ала дале хаттар. Хаттараш тхога дукха да. Хьавола хьай хаттар ала. Хьавола вукхун. Ой, я кӀаьда, со дукха хаттараш. Хьалха лекци. Пурмай, дурт. ГӀалгӀай Ӏадла, иштта оалаш хилац сона, хьаенча саго лоаме лохаргба, лоаме кхорбоагӀе, дайна тӀа гӀулакх. Сесага гӀулакх, маьра гӀулакх. Маьра гӀулакх. Маьра гӀулакх дайна. Фу яхар да из, мишта лочкъабе беза из кхорбоагӀа боацаш? Фу де деза? КхорбоагӀа мишта таг бе беза? ЦӀа зоккха хӀара вай, шоана дагайоагӀа хац сона. Нана хьайоагӀа, йоӀ йолча, ийнаш долаш йола нана. ТӀаккха марша шоллагӀа геттара юкъе кулг оттадаь, тӀаяха цун, ший нана хьалма яхке, Ӏохайя йоӀ йоах. Фу деш ва хьо, укхаза дилла е дий хьона, е ийнаш долаш я-кх хьо. Со хьамалеча хана, е доахан кхеш, е беш оасар деш, е цӀагӀа лостам беш. ВаллахӀи, салоӀаш хьо бӀаргагуц сона, йоах нанас йоӀа. Аз цо аьлча, йоӀа йоах, ай, фу дергда аз, йоах, яха ма езий са. Аз хьехар дергда хьона, йоах нанас. Устнаьна хьехар яхаш да мо цо. А фу хьехар да, а фу де хой хьона, йоах, Ӏуйранна хьа ца гӀотташ тӀехьа юсаргья хьо, йоах. Аз дош тайпара ца ала мег аз, тӀаккха етта хала битта-битта, йоах. О, вай, тахан могаш яц со, аьнна, хьай килозал оттае, дӀалал аз аргда Ӏа, йоах, мара. Нагахьа санна цо из етта дӀалоале, йоах, цунна, дий хьона, говрий из хьакарийна хьона, йоах. Говрий хьалаьцаргья хьо. Хьабевена хьона, йоах. ТӀаккха цул тӀехьагӀа нувр тилла еза Ӏа цунна, йоах. Нувр тилла еза. Нувр мишта тилла еза? Нувр тилла еза, шоллагӀа ба из. ТӀаккха яа хӀама кийчъеча хана, из яа хӀама Ӏооттаеш кхыдар да, хӀа, хи тӀа яха еза, хӀа. О, вай, тахан магац хьона сона, ала, йоах, хи тӀа хьона, ваха хий дахьа далар Ӏа вайна, хий дахьа далар Ӏа. Ваха цу хий хьадахье, йоах, нувр тиллар Ӏа, йоах. ТӀаккха, дий хьона, дисташ, йоах, багйохка еза. Дисташ багйохка еза Ӏа, йоах, да, цӀагӀа яа хӀама йой, е ийдо ле. Из цо хьадой, йоах, тӀаккха дисташ багйохкаргья хьо. ТӀаккха хьай хьатӀахай, хьай хьабе вела Ӏа, йоах, тӀаккха Ӏа яхар дергда хьона, йоах, дӀахо мел йолча. Дала из хьехар, хӀа? Дала маций, шоай кийча говр. Из хьехар деш латташ чувена мара ладувгӀаш латт говр хьаэтта. Из ер дӀавахе далаш, ер чу ювц, чу яхе устнана. Е сесаг йолча хьа хьачуеш, фуд, малад, мишта хет хьа, специально хет укхо. Фу хиннад тхона, мишта дий хьа, салаӀа а из дий, тӀаккха шоллагӀча дийнахьа етташ дӀалал оал, хий дала, цо мел аьннар хьаду. Цул тӀехьагӀа, яй, Ӏа фу де хой хьона, сесаг валаш, дагад вай хьалаьца оаха. ХӀанз Ӏа фу де хой хьона, кхалсаг оал, хьай наьнага, что, хӀа, хьай наьнага да, вал говр кара езар аз, нувр тиллар аз, дисташ багйохкар аз, лита чу ког дала, со тӀаховше тӀера чуяхийтар со. Дале хьа хьай нана йолча Ӏа цӀагӀо аьле, Ӏа цӀа йохийт со. Из мо из лоам яхар, из ба-кх из лоам, сесаго лохаш бар дий. Сесаго вай дай кица да, кхалсаг, цунна даьккха да из кица. Саг тӀаьда болаш хьозаве веза, йоах, свежий болаш, тӀаьда болаш. А хьабаьккхача хана тӀаьда ма хулий саг. Ши пункт ба-кх из, хьона хьатӀабоагӀар. Саьрг бий из, хьахоадабаь, хьабаьккха дахчан саьрг. Хьовзабаьча тайпара, из декоративное искусство яхаш цхьа хӀама я вай. Цунца из балхаш деш бола нах бий, цар дика хьовзалу из. ТӀаьда долча хана хьона безача тайпара дӀакхесса саьрг хьовзалу из. Вот цу хана хьовзабе йоах цо, хьатоае еза из цу хана. Из лоаме лохар цу кхалсага аьнна, сога хаьттача, из, цунна шийна цу мара тӀакхача, цо лохаш йола, фу оал цох, къамаьл дош дале, цун маре слабагӀа йола, эсалагӀа йола оагӀонаш я, из я иштта цо лохаш. Из лоаме цунна мара тӀакхача безаш ба из лоаме. Цун мара, дий хьона, цун керта тӀа хьатӀаергйолаш, цо ший керта тӀа яхар фу аьлча, керта тӀа хьатӀаяха. Вот цун доал дий, цун керта доал хургйолаш, ший яхар цо дергдолаш. Тахан иштта бий вай яхе, вай мехка ба уж мо кхалнах, массанахьа болаш ба уж. Шоай моаршал, дий хьона, кхы уж кхалнах кӀордабе царца къувса. Цо яхар деш дӀавагӀаш дукха маӀа да, хӀана аьлча атта да царца къувсаш. Ну, уж моргаш вай вехача мохк вай коа ма боагӀа. Иштта хӀама да. Цо иштта. О, ма аьлари, Адамс, как бы беда. Мишта как бы беда. Зоккхий, цу дер хьадой, тӀаккха как бы было. Ну, опять это сагам ца йиташ бакъа йикхи, гӀулакх лаха деза цига. Хьажа веза. Лоаме цо лохаргбоацаш. ЦӀагӀа безаш бац, лоаме шо бац. ХӀа? Куди безаш цӀагӀа яхар? ХӀа, безаш ба. Безаш ба. Безаш ба. Са да цхьа хаттар. Семья хьалъяь ма дий вай? А, да, да, да. Раьза, семья. Раьза хила, раьза хоза къамаьл дар, дукха хӀама кердадаьккхар, цхьа керда хӀама хезар сона къаьстта. ТӀаккха са хаттар ма да, хӀанз арахьа дахаш ма дий вай? Вай махка дац вай. Нах кхыча къаман дӀабаха гаьна баьнна ба. ХӀанз царна лаьрхӀа малагӀа оагӀув, мичахьара гулде дезаш да из, хӀанз эздел, ший дезала дӀахьеха. Мичахьара хьаийца-ийца хӀанз дӀахьеха. Вай ма оалий, боккхийча наха, хьалха боккхийча наха хьаийдеш хиннад вай. Боккхий нах дӀабаха, дӀаухаш ба. АллахӀ гӀожа ва, АллахӀ зӀамига ба нах. ТӀаккха таханарча дийнахьа араваьнна, хӀанз цу махка волаш, мичахьара лаха деза, араваьнна дӀаваха ва, дӀахатта саг вац. ХӀанз хийла сона са даь-да, са наьна-да дийна долча хана дӀаваха вай цар вир цхьа хьаькъал, хӀама дезаш ба, хӀама курдора хӀама, хаттар дича. А таханарча дийнахьа из, даже са интернета чу дӀачуваьлча, из хургдац хьона. ТӀаккха мишта хӀанз арабахаш бола нах положени мишта хила еза, мишта, мичахьа из дӀадолалу деза цар шоай хӀама. МоллагӀа вахаш вола саг арахьа. Или цига хьаваь из вале, из дӀаваха вале, мича тайпара вале, из цига арахьа нийсхо волаш вола саг вий, цунна хьалха латташ бола нах, е да хинна, е нана хинна, е воша хинна, цхьа саг ма хулий цун. Хьалха латташ вола саг укх мехка, укх наха юкъе ваьв, из гӀулакх довш ма хулий. Масала, со тахан Ӏовенав Москве, ва, масала. Со Ӏовеча, вена вац шоана со, вена вац, ма хьалаш, масала да аз. Нагахьа санна со ваха Ӏовена вале Москве, укхаза метте хьабаьб дезал баьбий, уж хьабича, царна хац укхаза, хӀана аьлча, укхаза юкъе уж боландаь. Но сона хӀама хац, со ваьха, 30 шу даьккхад аз гӀалгӀай мехка, масала. ТӀаккха цудухьа аз сайна мел ховш дола хӀама, ну, даза, вообще из эздели гӀулакхи ший цӀагӀара хӀама доагӀа из сайна, цӀагӀара хьахила дезар из. Цудухьа деррига хоаттам бусалба динца, Дала пайхамара хьадис да из. Мишта да из? ХӀаравар Ӏув шох, хӀаранега ший ӀулакхӀ хоаттаргда аьнна из. Вот, хӀаранега ший ӀулакхӀ хоаттаргда аьнна, тӀаккха да-нана ма дий керте латташ да. Даь-наьна ма дий из цох жоп дала дезаш цо къематдийнахьа, укх дунен чу цу дезала хьалхашка, Далла хьалхашка цо дезалах жоп дала деза да-нана ма. Цудухьа цу даьзи-нанази ший цӀагӀара зӀамига волча хана денз цун хьал ер иштта дела, ер ю хӀана, юха цӀаваха ма везий цо миччахьа. ХӀана аьлча зӀамига волча хана из хьаваь вале, ший нахагахьа, ший къамангахьа сатувсаш хул саг. ТӀаккха цига цхьа хӀама да мотташ дӀацӀавахача, кӀал кехар воалаш хуле, тӀаккха вӀашагӀ дац. Но из хургдоацаш цун дӀацӀавахача нахаца цун ваха ховргдолаш, из гӀулакх леладе ховргдолаш ма дий, а яхаш ший къаман саг, бусалба волаш. Цу даьзи-нанази ший, хӀанз атта ма дий, кӀезига атта да хӀанз тайп-тайпара дукха видеороликаш я ютубе чу. Ца ховчарна хайтаргда яхаш. НТРК Ингушетия канале, цу чу цу плейлисташ Ӏа хьайийлачул тӀехьагӀа поиска «Наьна мотт» яхаш передача, «Притча» яхаш передача, притча яхар, къаьстта эздел, гӀулакх дувцаш. И дац цхьаькха вешта сай да радио онгуш со болх болча хана авторский проект я, «ГӀалгӀай къаман дегӀа оамал» яхаш. 20 минут, 25 минут йолаш. Боккхийча наха къамаьл дувцаш. Боккхий исташа къамаьл дувцаш. Кхалхаргацара дар, маӀасаргацара. Цунга а хьежача дика пайда хургбар хет сона цу роликашка хьежача. Ютубе я уж? Ютубе я уж. Ютубе я уж. «ГӀалгӀай къаман дегӀа оамал» аьнна да, «Нийса дезал кхебар» аьнна да, «Саг ехар яр» аьнна да. Ну, дукха тайпара я уж названеш. Канал я из, деррига Ну, са канал тӀа хьатӀавоале, са Ютубе цу чу я уж. Цу чу я. Канал деррига я уж. Цхьацца ераш я, хӀа. ТӀаккха царех моллагӀа цаӀ цо хьаяьнна, из йолча канале из дӀатӀавоале, тӀаккха цу чу ерригаш латташ хул из. Цу хӀаманга хьажа аьттув ма бий тахан веза ара башха. Ну, хӀаьта бер зӀамига долча хана бер хьожамча хьожийта Ӏа цу чу. ТӀаккха цудухьа из моттиг, цхьа хӀама дувца воал со, из же хьаоттае воал со. Цу эггара цу гӀулакха керте хьалха латтараш даь-нана да, сога хаьттача, бехк цу даьштеи ноаноштеи хургба. Бехк доккхий бар уж ба. Цу дас-нанас ца аьлча, ца даьккхача, из хьалхадаккха цига хьона кхы юхе саг мича ва, хьа даь-воша ва, даь-воша, из мичахьара хьадоагӀаш да из аьнна, ма дарий вай аьнна. Ну, лоацца аьлча, ший цӀагӀара да-кх из, ший цӀагӀара хьалха деза саг. Аьлча, арахьара ваха вахар, Москве вахача саго, тӀа араваьнна, ара гӀазкхашта юкъе из эздел чудахьа даьлча бакъдац, из гӀулакх цу чудахьа даьлча бакъдац, ший цӀагӀара ший даьзи нанази. ХӀанз цу Коазой Ӏийсас язъяь цхьа из. Илез канал мишта я, мишта лаха еза фу яхаш я цхьа канал? Ютубе чу Илез Матиев Ӏочуяздаь хьаотт моцу. Илез Матиев. Или духхьал Ютубе чу «Радио Ангушт» аьнна Ӏояздой, уж аз ювцаш йола тӀехьа я, боккхийча нахаца, боккхийча истачеха уж я, и Матенаькъан Илез аьнна Ӏочуяздой Ютубе чу. ТӀаккха а хьакорайергья, или Яндексе, или Гугле цу чу Матенаькъан Илез видео Ӏоязъе, тӀаккха а хьакорайоагӀаргья. И цул совгӀа кхы а цхьа хӀама дар аз. «Радио Ангушт» оаха болх беча хана цу чу дӀаяздаь пхи-ялх книжка да шоана интернета чу, общий, открытый доступ йолаш книжка, ши часть по частям гӀалгӀай меттала дешаш, роман шоана йоазув яздаь. Из да шоана Матенаькъан Илез аьнна Ӏояздаьр, массадола романаш хьаоал: «Берта бийсаш», «Аьттув», «Ивизда гӀазкх», «Беки къонгаш», «Тиша цӀа», тӀаккха а дукха повесташ дувцараш да. Са сай аз яздаь книжка. «Беки къонгаш» маркете да мо, цун Ютубе, ой, из, на Андроиде, электронный, да, электронный версия. Аз ювцар из аудио. Ӏодешаш, аз Ӏодешаш да из. Баркал хилда. Ӏийсас йоах Коазой: «Знай, йоах, если ты научил своего ребёнка чужому языку раньше, чем своему, он потерян для тебя как сын или дочь, и он потерян для народа как национальная единица». Дукхагӏа раьза ба, цхьаццабараш раьза бац цунца, дий хьона, селхан сам обсуждение хиннай, укхо чӀоагӀа йолаш. Сона дийшад аз. Дийшад, я. Фейсбуке захьал цо раьза болаш, боацаш. Действительно, иштта да, кхы-кхы наьха метташ Ӏомаде яхац цо. Эггара хьалха хьай мотт Ӏомабелехь, Ӏа цун кхыбола мотт Ӏомабой. Из цо аьннад, вай мотт хала ба, цӀагӀа дале, оазаш хӀама. И хала хиларал совгӀа, из хала санна, кхы цхьа чётко хьаийца, дий хьона, Ӏайша, как самоучитель ингушского языка яхаш хӀама яц. Чётко по правилам Ӏочакхваьнна сиха, дий хьона, за неделю, за 2-3 месяца, дий хьона, из мотт хьаӀомабергболаш курсаш аьттув бац. Из кхы мотт ца ховш, хьо хьавоаккхачул тӀехьагӀа хьо гӀалгӀа вар яхаш хьона из мотт хеза ца хилча, Ӏа из бийца хилча хьона из, моллагӀа индийский, английский, португальский мотт Ӏомабеш мо хала хургда из. Цудухьа эггара хьалха ший мотт цу саго хьаӀомабича, цунна из юха бицлой, цо ца бувцача ха йоаккхе, юха ший мотт бувцача наха дӀаекъа ма яьннай, памяте болаш ма бий цунна из дӀаяьнна зӀамига волча хана. Юха из хӀама хезийта тӀа юха хьакердабоал цунна из хала доацаш. Сона бовзаш дукха нах ба, Казахстане зӀамсаг ва, цига хьаваь вар из, Казахстане хьаваь. Ши-кхо дош да, фу деш да шоай, из дика хилча, иштта ховре хац цунна. А дӀадувцар да фу хацар цунна, хьаяхар фу хацар цунна. ГӀалгӀай бий. ТӀаккха скайпаца аз кӀезига къахьийгар цунца, тӀаккха вешта цо ше чӀоагӀа къахьийгар. Цо фу дир аьлча, гӀалгӀай меттала ше кхетадой, ца кхетадой, массадола книжкаш дий, Ӏилаттача, хьалаттача, хӀадалча, шолха алапаш дий, уж шийна ца хой, уж хетта-хетташ, мишта Ӏодешаш дезар яхаш, оазаш дий, уж из деш. Йо, аудио дӀаязъе йиташ, тӀаккха ше дӀаязъе, шийга ла а доагӀаш, ше из мишта произносить ду. Хьожа-хьожаш, полностью къахьийга, ялх шу даьнначул тӀехьагӀа, сайна дика хов ала яхача, аз мо гӀалгӀай мотт бувц цо. КӀезига акцент меца, но яле мотт кхетабу цо. Къахьегам, иштта чӀоагӀа дӀатӀаэтта къахьегам, маьрша дӀадаргда, из къахьега ха йолаш йоацаш ма хилий саг. Цхьа хӀама дар аз хӀанз мехкарий, наьна мотт аьнна ма вале, валац гӀалгӀай мотт. Мича наьна гар болаш бий, хӀанз мехкарий бадар яш кӀезига. ГӀалгӀай мотт мо а хов, дукха эрсий мотт. Яьнна шоай цхьа план хиннай цар, шаккхе виъ лаьтта дӀавелла цар. ЙоӀ азам сага сразу боабе дӀабехка. Из кхел деш хиннай, из хӀама деш сага. И нагахьа санна уж эхьаз баьнна бале, боабеш хиннаб шаккхе уж. И тӀа нагахьа санна из йоӀ дӀайода йолаш вола зӀамсаг вий, йоӀ ший раьза хинна яле е ца, цу зӀамсага из цо йода ярах, из эсала хиларах, адамий аьрла дӀатӀаваха, зоахалол мел хоза хилар, зоахалол гӀулакх. Аз нагахьа санна сай воӀа укхун адамий йоӀ йоалае дог этта дале, Жабраил вахийта, Жабраил, что хьо са гаргара саг ва, Адам хьа гаргара саг ва, Адамас хьога ладувгӀаргда, сайна ваха тоам бац цун, иштта ваха-вахе, Ильяс безам болаш вар, хӀама дий хьа аьле, иштта хатта цунга аьле. ТӀаккха ваха-ваха, дика да оал Адама, хьатӀавейта, Ильяс, гаргало е, хьожаргда вай, масала. Иштта хоза хӀама да-кх из, деций? Из долаш дола хоза хӀама дена юхадаьккха яр, акхал, эккха оамалаш, иштта чу а лелаеш, чу а лелхаш, из дӀаяхача хана хиннадац, из наха леладаь дале, общий Кавказе хинна хӀамаш ма дий из. ТӀаккха из зӀамсаг вий, цо из хьадар бахьан долаш, цунга из карагӀдаларах, из зӀамсаг, е цу зӀамсага из даьр къоабалдаь, фу тӀор дувцаргда аьнна, цун дай бий, уж цунна тӀаотта кийча хуле, уж цу юртара арабоахаш хиннаб. Шо мо бола нах укх юрта дий безаш бац тхона, е зулам дий хьона кхы дӀадаржа доацаш дӀабаьха аьнна. Цхьаннена Ӏа мегийтарий, тӀаккха шоллагӀчоа мегийт. ТӀаккха юха тӀехьагӀа дий хьона, тӀехьа зама хьа мел йоагӀа, хьалха саг вийна саг юртара дӀавоаккхаш эккхавеш хиннав. ХӀанз тӀехьа зама хьа мел доагӀа, хувца мел лу, саг йода саг, юха саг хьа а яьккха, юха дӀа нах юкъе баьхке, чӀоагӀа оамал я вай тахан из оамал. Бехк боацаш саг ва Ӏа машен тӀатеха. Хьа саг ва бехк боацаш наха машен тӀатеха. ШоллагӀча дийнахьа къаракъ мара саг ва из вийнар. 120 хьадаьнна скорость, 90 мара вахаш йоацаш. ШоллагӀча дийнахьа боккхий нах хьабаьхке, хьа оцу ца ховш хинна дер дита деза из. ДӀачуволла из саг яхаш дезаш ба уж боккхий нах. ДӀачуваьле, таӀазар де цунна, из саг дий хьона, хьа метта валац дий хьона. Из ца деш вай цудухьа, уж боккхий нах бале, из зӀамига, иштта бехке ба ала яхац аз, но цу кхетадаларе бакъдар из общий къаман. ДӀа-юкъе ухаш, цар дий хьона маслахьат де дезар, тӀаккха юртах ца боахаш бутар. ТӀаккха из мо кӀезиг, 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 тӀаккха юха йодаш, хӀама ца оалаш, тӀаккха юха тоам бе беза укх гӀулакха, тӀаккха юха тоам беш, иштта тӀаккха юха саг вийна саг, иштта тоам беш, маслахьат деш, тӀаккха маслахьат даьчул тӀехьагӀа, Ӏа тоам баьчул тӀехьагӀа, тӀаккха уже нах юртара арабаха вӀаштӀехьа мичад. Иштта тоам бергболаш бар Ӏа, хьо царна раьза вецаре. ТӀаккха юха иштта, аз наха камаьхац, са гаргара нах ба уж, захалаш хиннаб хӀанз. Уж ара мишта боах аьле, иштта дӀадисад, дӀагаьна даьнна, тӀаккха юха маьрша даьнна саг йодар. И тӀа черсаш, фольклоре да из, черсаша гӀалгӀай йоӀ йодаь хиннай. Йодача, хӀанз аз кхетадича, гӀалгӀай йоӀ я из йодаь. Йода ма йинге, цун тӀехьа доккха орц даьнна. Доккха орц даьнна саг хьаяьккхай шоай, йодаь саг. Болхаш, болхаш, шоана хеза ма мег, болхаш цунахьа, тӀехьа дий хьона лара ераш болхаш, дӀакхаьчача нах юха сайца хӀанз цаӀ лаьа, нах шоай хӀама диа, шоашта кӀезига юха са лаьа, юха дӀаболабенна ховш моттиг хиннай. ТӀаккха цул примерно уж йодаьр малаш-кховш хиннад цар. ТӀаккха цул тӀехьагӀа йиӀий да хиннав цар, цар нах хиннаб. ТӀаккха цига цхьа аьхка, бӀай аьхка моттиг кораяьй цар наха. ТӀаккха акхарца хьаяьккхача, оаха йоӀ йодаь болхараш бий, цар шоаш хӀама диа, шоайх хьасовъяьнна нувхаш я, уж дий хьона, из бӀай чӀоагӀа хьаяьккха, цу кӀал кӀоаг хьабаьккха, из лаьтта дӀаюстар дилла, уж нувхашта чу Ӏочуехка, деррига арахьа ядига йоацаш, из чӀоагӀа дӀадилла дӀакъайлаяьккха хиннай цар. Вай саг эздийча наха йига аьнна, йита яхаш, вот, И со фу ала гӀерт, из йоӀ тӀехьа, да тӀехьа орцагӀа ваьнна, тӀехьа бейта хиннаб уж цунна. Ну, тӀаккха ер иштта эздий моттиг хиннай, и малаш ховш хиннад царна уж. Малаш шоаш ховш тӀехьа баьннаб уж, хӀаьта а ер дий хьона иштта цхьа аьла хиннав яхаш дувц из, черсий аьла, из йоӀ тӀехьа хиннай яхаш. Иштта моменташ я, но акх дий, чӀоагӀа акх лоархӀаш хиннад дика, эрсий меттала аьлча, акх лоархӀаш хиннад саг йоӀ яр. ТӀаккха тахан радио со балха волча хана дар из, из ваӀад даьча хана кхалнах, удам бен кхалнах телефон хьатӀа йоаккх саг. ЧӀоагӀа язбош, ва кӀаьнк, хӀа. Из гӀалгӀай кхалнах маьре ухарг даьхьан даьккхад оаш. Мича даьккхад оаш? А де маьре ца бохаш ба мехкарий. Ай, дӀагӀо, хӀана бахаш? А, ваӀад ма яй, йоах, кхалнах маьре ма аха. Иштта бокъонца иштта йоах цар, иштта кхетаду цар. Ай, я, яц, харцахьа кхетаду, а сона ма яц, а тӀаккха Ӏайеш я. А специально йода юр оаха, Ӏайеш я. А иштта, иштта, укх ваӀада юкъе Ӏа яха ваӀад яц. Из я аз ювцар оал тӀаккха, саг йода ма я. Иштта из бокъонца саг ма йоалае яхаш санна, саг ма йига яхаш санна. Иззал чӀоагӀа хала тӀаийцад из къам. ХӀана вай Ӏомадаьнна, но 60 лет хьо тӀехьашка ваьлча, 80 лет, 90 шу, 100 шу хьо тӀехьашка ваьлча, цул чӀоагӀа акхал лоархӀаш хӀама хиннад. Иштта из да-кх сона цох ховр, сона хазари. Ну, тахан аз яхар дий, аз яхачул чӀоагӀа а дувцар сий доацаш гӀулакх да, хье цу ваӀада раьза воландаь да аз а дувцар. Са дий хьона фуннагӀа де аргументаш я, вай кхалнах тӀабеш хӀама баьхаш моттигаш я, Ӏодеша ма дезац урдуви тамари. Ӏодеша ма дезац, мала дар ер. Тиша цӀа. Бохов Ахьмада яздаьд из. Ӏодеша ма дезац «Син цӀенах». Цу тӀа я случай хьаювцаш. Романаш да аз дувцар цӀераш. Уж Ӏодеше, тӀаккха ховргда цу хана дий хьона, дореволюционни хана хайе, революци яьннача хана саг йодаьр наха мел тӀаэцаш хиннад гӀалгӀай къаман. Цул доккхагӀа эхь. Хьа кхалсаг йодаьчул тӀехьагӀа, хьа йодаьча кхалсага, даже из кхалсаг дий хьона тоам бе ца тугаш даьша, цу тӀа моттигаш я цига. Цу даьша тоам бе ца тугаш, из кхалсаг раьза хинна цига Ӏийрий. Из чу ца йодаш, 10 шу, 20 шу даьккхад. Да, дезал кхин, дезалий дезал хьабулланаш да, да-нана дерий, цул тӀехьа да вежарий чу а буташ. Са тхов кӀал со дийна волча хана хьачуяц дас а яхаш, со дийна йолча хана са тхов кӀал чуяц нанас яхаш. Кхоачам бий уж нанеи йоӀеи. ВоӀаи нанеи юкъеи, вежарашти юкъеи, даьни воӀаи юкъе хулачул чӀоагӀа, шинне-шинне юкъе хулачул чӀоагӀа тӀехьа къамаьл хул йоӀа нанеи юкъе шоай. Барт ба цар чӀоагӀа, шоана худам дизиг. Иззал чӀоагӀа барт болаш, из моттиг шоай йолаш я, бувзам болаш я, из йоӀ йодаьчул тӀехьагӀа, хӀаьта иззал чӀоагӀа гарга йолаш цу кхоачаш нанас тӀехьа. Укх кӀал чуяц са тхов кӀал со дийна йолча хана яхаш, дӀатӀайийтта, из енначул тӀехьагӀа вежарий цар дий хьона тӀабитий, уже дезал хьабу, боккха хинна дезал. Вай ханара дезал болаш ба, кхалнах баьгӀа моттигаш дукха, ед из маьре хиннадаьча ца болхаш. Тахан ма сона йовза-йовзаш, лоамарна саг я из, сул воккхагӀа ва цун воӀ. ЙоӀ маьре яха дезал ба, виӀий дезал ба, ед из маьре яхай аьнна, дас-нанас тахан чуюташ яц из. И цхьаькха цхьа моттиг я, ед, фу йода саг йоалаяь воӀ вий, из дий хьашт ца вуташ дас-нанас, дӀа а ваха, арахьа вахац. Москве, да? Москве вахац, кӀезига дӀахо вахац. Уж моттигаш тахан а я, а хьалха массанахьа хиннад уж. Ну, кӀезига хиннад из, но хӀара дезал из хьадергдолаш хиннад. Уж романаш дий аз цӀераш яха, из Ӏодеше, цу тӀа ховргда царна из, мел къаман из дезаш хиннадац. И коммунистий хана политика хинна хургьяц, шоашта хургда шоана, саг йодаь маьре ма йига аьнна, царга из яздайта хургдий. Наоборот, из йодаш дика хеташ мара царга из язде аьнна хургдац цу хана яхаш. Политика совсем кхы хиннай цу хана. А тахан Даьла къахетамца са саг лочкъаваьв аьнна, Ӏа суде вала йиш йолаш, из российский закон ма дий вайна. ДӀачувала ма веза, саг йодаьй, дӀачувала ма веза, сенна йодаьй Ӏа, аз дий хьона хала кхеяь йоӀ. Малонаш дакъа йодаьш из. Хьона йодаьй, Ӏа дий хьона кӀалгаш аьттемаш кхеяь аз йоӀ. Наха дий хьона ший нана хинна, наха сесаг хинна, дӀа а яха, яхаргйолаш дас-нанас хьакхеяь йоӀ дий хьона йодаь. Акх хиннад из чӀоагӀа. Из йодаь Ӏа дӀайига саг, цига тӀехьа деттамаш хул цига. Кхы сона тӀехьара ца воагӀаш, со хьайода ма йий Ӏа. Кхалсаго тӀехьа детташ, ай, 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 цига бедарг мо хьайодаьр хьо, кӀалдисача аз моллагӀа хьайодаьргья цига, маӀа саго, иштта шоайла тӀехьа деттамаш да долаш, хала бах. вӀаши къаьста моттигаш. И даже аз фу дар, из йодаш вай саг йоалае доланчул тӀехьагӀа разводаш дукха йолалу гӀалгӀай мехка, йодаш. Вот массовый бод беш кхалнах кхоба йолаенна ха 70-х хьадоладенна, по 2010-х кхаччалца хиннад, 2012 дар, 13 дар ваӀад ма йий вай, 12 дар сатре. Вот из ваӀад деллалца дий хьона, ну, массовый удун даьбий уж. Ну, цхьацца вирдаш, цхьацца тайпаш да вай мехка саг вообще йод ца йиташ. Вообще саг йодаш дий хьона, уж байна баре, фу оал цох, тоам ца бетташ. ТӀаккха цхьацца болча тайпанаш шоаш дий хьона чӀоагӀа леладеш из хӀама долаш. Из дезал, из дезал кхоачам бе, из дезал чӀоагӀа хилар, из дезал дий хьона барт хилар. Ӏа хоза хьай зоахалол дӀа-хьа хьадаь хӀама хоза нормально хургда хьа, вешта ура ара иккха, хьадаь хӀама кеда. Фу йоах цо? Саг йоалае хаттар. Саг йоалае йоах цо. Кхалсаг йоалае ва. Саг йоалае ва. Дезал ба. АлхьамдулиллахӀ. Сургъода-Хьажас аьннад яхаш да из, КӀадал-Хьажа ва белхар цо. Из ше хиннав ши саг йоалае. Иштта ши саг йоалаяр, кхо саг йоалаяр, йиъ саг йоалаяр дувцаш нах багӀаш аьннад йоах. Йиъ Дала хьаьнал лаьй сага йоалае. Ший ираз дар цхьаннеца ваьха гӀалгӀай. Пока цхьаннеца вагӀа лаьрхӀа ва со, агӀо хургболаш хов со. Нагахьа санна кхы дий вай хаттар? Да. Да, да. Хаттар дий. Тахан цу мехка гӀалгӀай мотт царна болх беш, наха хьехаш, Ӏомабеш, дукха нах ма бий, хӀанз сона хезар да из. ВӀашагӀкхийтта цхьа барт баь, база ала, цхьа библиотека ала, ресурс создать. ХӀанз дукха хаттараш ма дарий вай тахан, дийца, тахан пайдане хургдолаш санна хет сона из. Цхьа метте хьо дӀачуваьнна, хьо мел дезаш дола хӀама хьадийла, дийша, интернета чу зелли доступ, цӀагӀа, дӀаваха цхьа организаци хилийта, хӀамаш пастарий цхьа ресурс езаш санна хет сона тахан. ХӀана аьлча, дӀахатта, хьалха наха дӀахатта деза яхар, даьга-наьнага тӀадилла да из яхар, эздел, ший дезала дӀахьехар аьнна, хӀама дарий вай. Из дарий дӀадодаш латт вай. Из дӀа ца кхоачаш тхов вайна из. Из архив яхар хӀама яц вай. ХӀара чу ший дезаш тӀа кхетаду из цӀаза. ТӀаккха дукха наха халахетараш ма хулий из, бахьан ший дӀахьехар харц хилча тӀехьарча хана. Да. Иштта из болх бе лаьрхӀа хӀама дий дувцаш, хӀанз, хӀама дувцаш. Къаьстта метта хьакъ да аз. Министерство образования, отдел национального языка яхаш отдел я цар, къаман мотт бий. Цун цу гӀулакха къахьегаш, ну, школьный образовательный мотт я из лелаю цар. И правительстве я, правительствос Ӏунал деш комиссия по развитию ингушского языка яхаш. ТӀаккха хӀанз укх шера март бетта дар из хетари, вай Халкъа Гуллама парламент. Цар тхо вӀашагӀтеха, цу чу моттиге, ну, гӀалгӀай меттаца къахьегаш бола нах вӀашагӀтеха, Ӏилманхой, со нийсвенна цу чу, царца къамаьл дир, е вай мотт дегӀабара, е мотт хьаалсамбаккхара, е укхун тӀехьа къахьегара, е кхы дӀахо болх боацаш, наоборот, дукхагӀа дар хьацӀендаь, хьаӀомадаь, тоаде долаш къахьега деза, цхьа орган вӀашагӀйола деза. Цига чу баьча бартах, цига кхы хиннача къамаьла, юха научно-консультативный совет при научно-исследовательском институте имени Чахы Ахриева хьаяьй. И цу совета юкъе со ва. И меттаца къахьегаш, бокъонца, цхьа ара юкъе гӀолла тӀагӀолла доацаш, ший бокъонца дог лазаш, из хӀама тоаде ийделаш бола нах ба цу юкъе. Дукха мел бараш. Из хӀама хьаде. А бокъо малагӀа я цу совете? Цу цхьоагӀон бокъо я, ер хӀама иштта Ӏоязъяь, ер хӀама иштта латт, ер иштта хилча нийсагӀа хет хьона аьнна, цу правительствос Ӏунал деш йола комисси царга дӀашоз цар. Цига дӀашоьнначул тӀехьагӀа тӀаккха цар хьажа-хьажа тохкам бе, аха, ер хьатӀаэцаш йолаш да, ер дац, аьле, тӀаккха цар из мухӀар тоаде закон я, хьаарадоаккх, тӀаккха наха дӀахо цо яхар хьаде деза. Из совет Комиссия по развитию родного языка. Дукха я из йоа, царна новкъа дале, деце, цу болх баьнна бац ма хетта. Цар хьагучадаьнна, хьагуш результат дац. Вай мотт тахан мотт латт, грамматика, вай орфографи латт, ер даи воӀи дарий, Оздой ИбрахӀими Рамиси. Вот цу шинне беча балха тӀа латт. Кхы дӀахо ца тохкаш. ИбрахӀима ше аьнна цига моттиг ер тахкадаьнна дац, мотт, метта дакъа, доккха дакъа ма дий из мотт. Ше цу дакъа чу кхы а дукха дакъаш да кхы а. Группаш, подгруппаш кхы а дӀахо дӀадодаш дац. Цунна ер кхы а тахка дезаш да ер. Бакъда цу хана денз кхы тохкам бе, ну, цхьацца Ӏилманхой ба къахьегаш, шоай болх беш, и низ, тӀехьарча хана дика цох доккха. «Морфология ингушского языка», эрсий меттала низ яздаь цхьа доккха книжка да сона. Аз айса дийшад из, сона дика хийтар из, чӀоагӀа. Из дийшача сага, меттаца къахьегаш вола саг вий, хьехархо вале, е вешта вале, цунна геттара чӀоагӀа новкъостал де долаш да из. Вешта, а так, цу комиссе, царна новкъа дале, деце, по развитию родного языка, цар болх ма хетта баь бац. Цар. И хӀанз из вӀашагӀъелла. И вешта общественни организацеш, уж хӀанз из дийцаш, яхаш тӀа кварцу, къаман гӀулакх, Ӏадат, кхыдар, кхыдар, из архиви, из вай йоацандаь, цу хьакъе вӀашагӀбетталуш, нах хьа а бехаш, из деш. Общественни организацеш, цар къахьег, и Министерство культурас е йоагӀаш мероприятеш яраш, ну, цар мишта из ду, хӀанз Миннацас болх ба, хӀанз сайна байдена яхаш цар, школаш я вай, школаш, университеташ да ухаш царца эздел, гӀулакх, тахан харцахьа малагӀа да, бакъахьа малагӀа да, нийсадар мишта да, харцдар малагӀа да, и дикадар, водар малагӀа да, из белгалдоаккхаш, уж хьехамаш де, иштта моттиг болх бу. Из болх дӀаболабенна ши-кхо шу ма дац. Хьалха ма хетта баь бац из болх. ХӀаране ший-ший цӀагӀара хьаде деза аьнна вай алар пайда бац, вай из вӀаштӀехьадоалаш ца хилча. Цудухьа цхьа государственном масштабе, паччахьалкхен бокъонца, да, ший гургал Ӏела саг волаш, цо ер хьакхоачашденза дергдац аьнна, ший бокъо йолаш цунна хьадеш из хӀама ца хуле, вайга архив хургьяц, хӀанз мо дӀадоде яьнна да из. Из бахьанца цу дерригаш орцагӀдаьнна хьабе безаш болх ба из, нийсагӀа да-нана, даь-нанна бӀарахьежа ваьгӀача долаш дац. Ну, укх тӀехьарча шин-кхаь шера, диъ шера дий, гражданская активность яхаш йола хӀама я. Вот, укх тӀехьарча пхи-ялх шера даже, это дика развиваться даьд вай мехка. Даже цхьацца вай кхыча мехкара, нохчашкахьа, селашкахьа кхыбараш бий, общественникаш, уж, даже укхаза Москвера бараш, цхьачар вал, шоана чӀоагӀа атта аьнна. И цхьа ди, мишта да, чӀоагӀа цхьа сутара ба нах цу хӀамах. Из хӀама де, хьаде безам боагӀаш, из хьаде деза кхы а ховш, общественни организацеш хьа а яьржа, цар дийнахьа балхаш леладу, гражданская активность яхаш йола хӀама, из позици наьха йолаш, из моттиг, иштта болх ба цига моттиг. Но из да аьнна, из ца деш, паччахьалкхено дий, йоах, кердох дар аз, паччахьалкхено ше на государственном уровне из дий моттиг Ӏооттаяь, цхьа орган вӀашагӀъелла дой, е цхьа саг оттавой, е цхьан тайпара цхьан ведомствона из поручить дой, из болх хьабича, тӀаккха ший мукъа хургдац. Кхы дий хатта? Удовлетворён, полный. Алхьамдулиллахь. Кхалнах бе, А, бе вий? Юха дар аз. Маьре яха, яханза кхалсаги, вай просто вай уйла еча дий, хӀаране вай уйла йори, чӀоагӀа бакъахьа дар, дезала юкъе чӀоагӀа доккха дакъа дӀалоац кхалсаго. Дезала юкъе барт хилийтара, дезала нийса хьакхебара. Не, массахана дукха мел йолча хана кхалсагаца, нанаца да бераш. Цудухьа дикадар царна хьехе, мотт царна хьехе, къаман гӀулакх Ӏомаде. Из телефон йита-йита, кхыдар дита-дита, духьал цхьа минот ха йоацаш, вай цхьа минот яц вайга из минот. Ха йоае мукъа дац цун. Цхьа минот хила йиш яц вайга мукъа. Из ха йоацаш, тахан де йиш йолаш дола хӀама къаман Вай тахан аьттув ба вай, вай да хьалха яхача ханашка ца хинна, цӀаккха дунен ца хинна бола аьттув ба тахан гӀалгӀаша. Шоай хӀама тахке, шоай хӀама тоаде, къам дийхьа гӀулакх хьавӀашагӀдаккхе. Ну, цхьацца хало йоацаш хӀама хургдац, халонаш я. Ер цу халон дӀадухьал воалаш, из оагӀув боаккхаш дӀаваха йиш я. Гаргалонаш чӀоагӀа я вай. Вай гаргалонаш чӀоагӀа хилар бахьан долаш, вай моллагӀа волаш вола хьаким, хьона тӀакхача везаш вола хьаким вий, цу хьакима дӀатӀакхача саг кура ца воалаш хургдац. Нагахьа цу хьакима гӀолла чакхдаккха дезаш дале, цхьа проект яле, из тӀа чакхъяьккха, е дий хьона, цхьа ший цӀагӀа духьал, ший цӀагӀа хьаде дезаш дола хӀама дале, ший цӀагӀа из хьаде, цу дезала гӀулакха, къаьстта кхалнах къахьегаре шоай бераш. Тахан вайна хетача тайпара атта хургдац къам дар яхаш, гӀалгӀай къам, ингушей, тахан хӀанз хьалха, цкъа цхьан хана шумераш хиннад йоах, тӀаккха гаргараш хиннад оалаш хиннад йоах, тӀаккха дий скифаш оалаш, цхьа, ну, дукха дувций. Маьлхий хиннад вай, маьлхий оалаш хиннад гӀалгӀаех, кисты оалаш хиннад. ТӀаккха дий хьона, галгаи оалаш хиннад. ХӀанз ингуши оал вайх. ТӀехьа вайх фу аргда хац-кх. Но хӀаьта цу хана денз вайх фуннагӀа оале, из эздел, гӀулакх, мотт бух ца байташ, укхо дӀакхийттача акхар хьох тилла цӀи йолаш, укхо хьакхийттача акхар тилла цӀи йолаш, вайх Россе хьакхийттачул тӀехьагӀа ингуши аьнна, дӀа ма дахадий название, от слова ангуш да, цо. И ингушаш да вай тахан Россе дӀакхийттача хана. ТӀехьагӀа фу хургда Даьла воацачоа мича хов, Россе кхийтта кхы хьалха дий хьона кисташ хиннад, тӀаккха цул хьалха маьлхий хиннад, тӀаккха цул хьалха кхыдараш хиннад, тӀаккха юха аланаш хиннад йоах, кхыбараш гаьна дӀадода из. Из мо названи, хьаенна йолаш, хьаийца названи. Из хувцаеннаяр аьнна ший къам дий, ший цун керттера лоархӀам. Из бовб боацаш, из сохранить де долаш къахьега деза. ТӀаккха тахан вай кхоана, масала, цхьа кхы-кхы вай цӀи яьккхаш хилча, вай тахан цу хана денз цу валнаш чакхвоалаш хьадена дола хӀама вай тахан лорацадой, цу хана вай хьатилла цӀи, цу хана вай хьаӀомаяь культура хургья. Ну, вайна хала да, кхетаду аз, вай массане кхетаде деза хала долга, бакъда хала долга. Кавказ вообще ший хала моттиг я, российский, арабский, европейский кхо культура, самые вот мощнейшие три культуры, и кхо культура вӀашагӀкхийттад Кавказе. Цудухьа укхаза дахаш дола къамаш низ боацаш, хӀана аьлча, вож масса йоаккхий, Европа, Россия, там, арабские страны по сравнению с Кавказом, и Кавказ ший регион жож ма яхий, из бахьанца цунга хьежача, кавказский культурага хьежача, укх кхаь культуран низ чӀоагӀа ба. Цудухьа чӀоагӀагӀчо шийна кӀал латтар эсалагӀвар дӀакхоал. Цудухьа вай культураш дӀакхохкаш латт. Из вай культура цар дӀакхайкайоацаш цу кхаь культуро. Вай ер фуннагӀа Даьла лорий кӀалхаръяккха хьажа деза. Вайна кхайкаяц царна хетий, кхайкар бакъда. Цхьаккха хӀама дац цар. Кхалнахага дехар из да са, дезала мах хулла чӀоагӀа хьехар де, царна гӀалгӀай мотт бувца, гӀалгӀай Ӏадаташ дувцийта, Москве вахе, кхычахьа вахе, ший цӀагӀа вахе, даь-даи, даь-нанеи болча дӀачуахийта бераш. Иштта дӀачуухийта цар мотт хургда царна, фольклор хургда царна, эздел хургда, кхыдар, кхыдар хургда. Даже вал цар хьа ца дувце, цар леладеш боккхийча наха бӀаргадайре, хӀана аьлча берий оамал мишта я. Воккха саго даь хӀама де из де гӀерташ. КӀаьнк массахана даьна тара хила, даьна тара хьежа, даь-даьна тара хьежа, тӀехьа хьежа, из даь-да мо хила гӀерташ, цо мо ламаз эца гӀерташ, цо мо дийхьа хий кхорзаш, цо мо хӀама юаш, из мо Ӏоховш, берий оамал я из, Дала иштта. Вай доаллаш, вайна массане вай берал дагадехача ховргда вайна. И йиӀиг хул, иштта дийхьа, ну, йоккха хила гӀерташ, нанна тара хила гӀерташ, даь-нанеи, даь-даи волча уж бераш хилча, царна дӀахьеха ца дезаш, цу бераша шоаш, шоашта хьабӀаргабайнге хьаэца деза, тӀаккха цар память, цар Ӏочудиллача, дагалоацам царна дӀалаьцача, тӀаккха тӀехьа мича хана юха хьагуш доагӀа из. Цудухьа бехкем шаккхаш ба, из лоаме кагбе безаш ба, лоаме каг ца безаш ба, мара ба бехкем. И из кагбе лоаме дийхьа бе гӀерташ йола сесаги из бехк. Цудухьа цхьаъ бехке ве йиш яц вайна, доккха доа дукха кхалнаха тӀа. Даьла раьза хилва шоана ладувгӀарах. Даьла раьза хилва.